Yes, un felis i dushi moro bon dia. Danki pa sigui ku nos. Nos ke desea bo un dushi moro bon dia. Awe nos ta na 20 di mei 2026. Contento ku bo ta den sintonia, guardando bo dushi programacion di Moro Bon Dia kuminsá mainta trempan asina aki. Mi nomber ta Eris Corbay. Un placer nos ta presenta bo e edicion di Moro Bon Dia awe. Nos ta on hunto ku bo. Kon ta laga mi sa kon ta ku bo san kon ta ku bai e dianan aki. Ya nos a hak e siman den dos kaba. Awe ta djarason 20 di mei kaba shona. Ya nos ta yegando rekta final di luna di mei. Asina lihe kos ta bai. Hopi lihe mes mes mes. Pero kontento ku bo t'ei. Bo ta sigui ku nos tur dia di nobo, tur mainta di nobo aki den bo edishon di Mòru Bon Dia. Hunto ku nos koleganan tantu dilanti kamera i tambe tras di kamera. 5655888 ta nos liña di kontakto via di WhatsApp. Bo por yama nos tambe riba 461 4 8 7 ora nos tin e liña abrí, pero nos tin nos WhatsApp asina pa nos interkambiá riba diferente tópikonan great ku nos tin ta pasa tur mainta di nobo aki riba bo planta nashonal Tele Curaçao Multimedia. Awe ta un dia leuk, awe ta un dia great, diferente hende ta di fiesta, aki rato nos ta kompartí ku bo ken tur ta di fiesta awe. Esun ku a siña hendenan spesial huntu ku nos awe nos ta kompartí esei aki rato ku bo mas ora nos ta tur hende bin bei un tiki tur hende suri nan a laba kara tur hende keinta kòfi keinta te ora bo ta bin bei pa wak ken tur a siña awe awe ta un dia masha spesial pa nos selebrá awe binti di mei great asina aki huntu ku nos. Nos tin diferente noticia, noticia positivo, noticia local, tambe internacional y mas aki rato entrevistanan interesante. Por ehempel, e presidente di e partido na mando awor aki cu ta partido Movimento Futuro Kòrsou, nos tin hunto cune un conversacion ey pa nos sa su vision, su manera cu el a postula, con a bay ayer anochi. E great, Dios esey na locual cu nos ke comparti cu abo awe mainta. 5655888 nos ta pop up tambe nos Facebook riba cu e QR code. Osea e QR code ta pa bo probecha scan pa bo sigui e Facebook corecto. E Facebook corecto bo tin bia nos ta pone premionan pa bo gana, nos ta pone informacionnan, breaking news, diferente otro topico cu ta subi nos plataformanan. Esaki ta na nos Facebook. Bo scanne libremente un rato asina aki mientras tanto nos ta habri programa awe y bo ta haña tur informacion, nos programacionnan di sorteo extra, Fundacion Wiki Numero Kòrsou, noticia, punto final, Trei Merdia, Mòru Bon Dia y tambe otro demas informacion cu ta interesante pa bo sigui nos. Anto ora nos ta den aire cu otro programacion bo ta sigui nos Facebook y nan bo ta pone bo notification on y bo ta haña tur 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 locual cu bo mester pa cualke parti di mundo cu bo ta. Tambe nos WhatsApp channel ta on tambe, bo ta sigui nos WhatsApp channel caminda bo ta haña breaking news tambe informacion adicional cu tin aki na Kòrsou tambe internacional. Cariflex, kòrda download bo Cariflex gratis pa bo sigui nos riba cualke parti riba unda cu bo ta na Kòrsou of unda cu bo ta na mundo Cariflex tambe bo por download y bo ta sigui nos dje cerca, ok, ya bo no ta perde Nada, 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 ok? Esei ta lokual ku nos a kompartí ku abo. Kon bai ku bo? Kon ta? Kita kio? Laga mi sa kon nos ta. Rato nos tin un rato asina aki sin a topa otro, pero nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Nos ta den gran forma. Nos ta bai un break pa asina ki nos prepará nos informenan positivo. Nan ta hopi awe, nan ta hopi. Pues ta hopi bon pa nos habri ku esaki un rato. Nos nos ta on. Sirbido Erwin Scarbay awe te un bia mas pa nos ku un placer nos por comparti ku otro awe riba e djarason. Ban bin ku mas di Bo Mòru Bon Dia. Y nos ta bek den edicion di Bo Moro Bon Dia awe djarason 20 di mei 2026. Kontentu ku bo ta huntu ku nos awe. Sende, sende. Dios bendishoná bo, Dios protehá bo bo dia awe tambe. Guiá bo riba e bon kaminda awe riba e edishon di Djarason huntu ku nos. Pa bo dia kana bon, pa bo dia kana great. Asina ki nos ta huntu ku otro un rato asina ki te ku mitar di dies. Algun informashon interesante ku nos a prepará pa abo awe tambe. Ta bon al tanto di kiko loke ta sosedé rònt Kòrsou i rònt mundu. Okeshonnan si ta bo edishon di Bo Mòrdu Bon Dia si nos ta tei pa sirbi bo i tambe duna bo tur e detayesnan pa loke ta trata informashonnan positivo i tambe lokal i naturalmente internashonal. Anto den nan nos ta mix algun deporte i tambe algun kosnan lokal great ku aki rato mes un entrevista ku Senaida van Dinter ku a keda keda nominá i a keda premiá ku e premio di Cultuurfonds. Ta un honor grandi esei ta un yu di Kòrsou un bia mas riba plataforma internashonal ku ta keda honorá pa su trabounan. Dus un entrevista interesante aki rato den Informe Lokal ku nos lo kompartí ku bo. Oke, pero promé k'esei, ban ku mi na e sitio mas dushi na Kòrsou, un sitio familiar òf un sitio pa bo so. Nos ta papiando aki di nos partnernan di Renaissance Reforte Village. Nos partner Renaissance Reforte Village ta trese tur e informashonnan aki pa bo tur mainta di nobo pa nos kompartí, pa bo rekordá. Bo ta buska un kaminda di bai awe, Renaissance Reforte Village, bai dushi asina un sitio kaminda bo por Sea bo ta bai dal un dinner of un cena of un chill ku e muchanan of bo ta bai ku friends and family asina aki sinta dal bo drinks na five o'clock bar somewhere ku bo wings nan dal bo cocktail nan dushi asina aki pa bo chill relax. Anto no papia mes di e pakusnan ku tin ku Kalidat, markanan bon i tambe e dushi vibe ku tin ku di e pakusnan kere menshoná. Aña bo ta haña tur tur lokual ku bo mester, tantu dama i kabayero i tambe mucha. Pa e damasnan e tas bunita, e joyasnan i tambe kabayeronan bo ta buska un bril di solo i naturalmente bo ta haña e aya na Renaissance Reforten Village. E muchanan tambe tin un un lugá spesial awor aki pa nan hunga. Bo tene den un game room ei pa e muchanan chill. Basilá, shonnan, bo acorda si, ban comportá nos mes, ban yuda cuida e cosnan ya nan ta dura mas largo, atencion mayornan, y asina aki bo por enjoy e game room caminda muchanan por chill, relax tambe ora asina aki. Osea Starbucks, Starbucks t'ey, Starbucks t'ey, e sitio eynan bo ta haña Joanne. Joanne bo ta haña na Starbucks, Jermon bo ta haña na Praia, Ami bo ta yama mi na Buddha to Buddha. Ke Na Eisen si, unda nos ta na Eisen? Na barco. Na Eisen nos ta yele na e barco na Mega P. Nos ta na Eisen na barco y ala nan ta disfruta di e bunita bista. Ora ku bo ta sinta na e bar di 5 o'clock anto bo ta mira e barco na mara na Mega Pier. Es un bunita bista, un paraiso ku nos ta biba den. Anto danki na Renaissance Reforte Village ku ta hasi tur e kosnan aki posibel. Un sena romántico, abo ku e dus, abo ku e peiki, abo ku un date, òf bo so. Bo ta pasa na kualke di e restaurantnan, kaminda tin e dushi, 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 dushi ambiente, tambe musikal, e happy hour ku tin tur, tur, tur atardi ke men esei ta masha, masha great mes, lokual ku Renaissance Reforte Village tin pa ofresé. Ok guys? Guys, tremendo esei ta nos parti di Renaissance Reforte Village. Ey, papia mes di Mister and Miss Exclusive. Nos parte di Tele Curaçao Multimedia, nan ta dress nos, e bachinan ta na ordu, bo sa, bo mester di bo set di bachi, pasa na Mister and Miss Exclusive, tanto na Saliña y Santa Maria, abri for di oranan trempan di mainta te oranan atardi lat, bo ta haña nan abri. Kere sigur ban di dos ora nan ta bay dal un merdia, nan ta bay dal un break, mitad di dos nan ta bay bek, bo sa nan mester di un break, nan yuda hopi hende asina, bo tin ku stel e stoma, bo tin ku stel e stoma pa bo keda up and top. Na Mister and Miss Exclusive bo ta haña tur lokual ku bo mester pa bo, si bo tin un konferensia, bo tin un meeting interesante ei òf bo tin un kasamentu di bai ei na Mister and Miss Exclusive bo ta haña tur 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 e bachinan na tur size, tur koló. I tambe pa e ladiesnan, tambe kabayeronan i e mucha no papia mes. E sapatonan bon surtí na Mister and Miss Exclusive bo mester ta na Saliña i Santa Maria. Ta nos partner di Tele Curaçao Multimedia. Nos ke manda un saludo pa tur e trahadornan di Mister and Miss Exclusive ku tur dia di nobo ta brinda e servisio top aya na Saliña i tambe Santa Maria. Un danki na Mister and Miss Exclusive. Den e nota positivo aki kuarto pa shete nos ta abri den e vibe positivo ku Mister and Miss Exclusive. Naturalmente nos ta ban. Kòrda bo e wega di despedida ku tin kontra Kòrsou kontra di Aruba. 30 di mei aki ta bai tin e wega di Eskosia kontra di Kòrsou. Tambe ta un wega ku nos tur ta ansioso pa wak, ya ku Dick Advocaat ta bèk. Tur hende ta un nanishi, tur hende su nanishi ta den un direkshon positivo pa ku mundial. Nos a klasifiká kaba, nos a marka historia kaba, ora ki nos ta bai partisipá na Houston, Kansas City i tambe Philadelphia. I nan kaminda Kòrsou su himno ta bay zona den stadion i e prome wega kontra di Alemania ta super bon bendí. Esei ta un rèkert, esaki ta tambe FIFA a deklará esei. Pero prome ku nan yega aya nos ta wak e wega di Kòrsou kontra di Aruba. Un saludo pa nos hendenan di Aruba ku tambe ta ansioso pa wak e wega aki. Aruba ta sostené nos pa nos klasifikashon mundial i e wega aki ta den stadion Ergilio Hato. E tur informashon aki bo ta tuma nota riba e informashon di e flyer aki. Bo karchinan bo mester kumpr'é na tempu paso stadion ta bai ta yen yen kargá kargá pa asina ki nos ban sostené nos ekipo nashonal 6 di yüni 2026 den nos uniformnan nobis nobis i tambe pa nos weganan di Mundial Kòrsou kontra di Aruba. Esaki ta tuma lugá 6 di yüni próksimo aki na Kòrsou. E último wega na Kòrsou pa asina ki nan subi avion i bai direkshon di Merka pa nan hunga nan partidonan kontra di Alemania, Kosta di Marfil i tambe Ekuador. Esta kontentu nos ta, nos ta kere den e bai positivo. Retonan ku nos ta enkontrá aki men esei ta mundu henter ta bezig ta wak nos den momentunan aki shona. Al Jazeera a skibi un artíkulo di pia te kabes di Kòrsou su klasifikashon pa mundial ke mi imaginá bo un un Al Jazeera un ta un kanal un mi bisa un mega kanal di di raportá notisia tambe riba nan website i nan a traha un artíkulo masha great mes riba nan website i a publiká esaki anto bo ta mira e kanalnan tambe hulandes ku ta na Kòrsou na e momento aki diferente podcast ku a disidí di bin Kòrsou. Por ehèmpel, esun ku bo ta tuma nota di dje na bo Planta Nashonal Tele Curaçao tur atardi ta Football International, VI, ku e personanan ku semper bo konosé nan, osea nan tin nan komentarionan, awor nan a kue un miyon views live. Ke men esei a keda midi na durante e transmishon di e VI, transmití aki na Mondi. Na Mondi ta keda na Rif, patras di zwembad di Rif, einan ta e sitio di patras di Corendum einan, na Mondi Beach Club, einan e transmision ta tuma luga y nan a midi un miyon views live, ke men na momento ku nan ta transmitiendo un miyon persona ta bezig ta wak esaki. VI International edishon di E edishon ku mi nan ta para ketu riba e aspektonan di futbòl. Danki Kamber di Kòntròl skèrpi riba e atento aki. Shonnan esaki ta e programa ku ta pasa tur anochi aki na bo Planta Nashonal Tele Curaçao en ku un kolaborashon ku nos tin ku nan shetor di anochi. Sintonisá, nan ta para ketu riba tur e aspektonan di futbòl, klasifikashon pa Mundial Kòrsou, esaki ta e edishon di Kòrsou. Esaki nos ta papiando di dje ku nan a klòk Un miyon views mientras tanto e transmision aki ta tuma lugar. Esey ta otro promocion en grande pa Corsou. Apesar kico bo ta pensa di nan comentarionan na mesa, pero e tin su ladonan positivo tambe. Ayer a trata topico di Dick Advocaat con nan no ta masha contento con Dick Advocaat a maniobra su manera pa con cu nos seleccion, pero tur e cosnan ta tras di lomba. Nos ta bay padilanti, nos ta bay cu mas. E vibe positivo. Continuando cu mas nota positivo aki, nos ta ban Siman di Museo, un rueda di prensa cu tuma lugar antayera. Siman di Museo ta para keto riba e museonan riba diferente aspecto di museo. Tambe nos ke invita bo ban sostene nos museonan local. Kaminda nan ta trese tur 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 informashon i detayesnan di tantu pasado i tambe presente. I esaki ta un di e edishonnan ku ta tuma lugá dia 22 di mei ku ta djabièrnè awor, ku ta Memoria Antestral Ante Ansetral na Kura, Hulanda. Esaki ta e informashon ku tin ku nos ke invitá bo ta bai na dje. Ta Museo Siman di Museo Kòrsou, Memoria Ansetral ku ta Un musical journey ku Mama Elia Isenia i Vernon Chatelain ku ta bai para ketu riba e aspekto di antepasado, nos pasado di sklabitut por ehèmpel, esakinan ta hiba bo ku músika etsetera. Tur bo ta haña esaki. Enton entrada ta grátis. E orario ta seis or pa shete or di e tardi na Museo Kurá Hulanda, Klipstraat numero nuebe, Otrobanda. Djabièrnè 22 di mei 2026 entrada trobe shornan ta grátis. Pasa. Seis ora di tardi tur kos a kuminsá na Kurá di Hulanda. Mama Eli Sena huntu ku Vernon Chatlein ku ta hinká bo den e mundu di e memoria di nos antepasado atraves di un musical. Aki ta un di inisiativa tambe great ku nos ta kompartí den nota positivo. Tin kosnan positivo ta sosodé riba nos dushi isla ke men ta Ban, ban sostené esaki naturalmente, mi ke invitá bo atraves di bo mòrdu bon dia riba esaki. Oké mensen, um, Minister Sithree van Heydoorn, nos ta aki, e ta presidente saliente n'e momentonan aki di partido MFK. El a post riba su plataformanan digital kaminda el a entregá e aspekto finansiero na Supremo Electoral y tambe como su ultimo trayectoria como presidente di e partido. El a yama tur persona masha masha danki mes pa e sosten y naturalmente un trayectoria mas cu dieseis aña den e trayectoria aki. Sigur el a para keto riba e temporada cu e tabata presidente di e partido y tur esaki cu tur cos cu a sucede tras di cortina y aki e ta indica awe mi a cumpli cu mi ultimo acto oficial como presidente di MFK, Movemento Futuro Kòrsou. Mi a haci entrega di cifranan anual di aña 2024 na Conseho Supremo Electoral y asina cumpli cu ley di financiamento di partido politico y tuma alabes despedida di miembronan di Conseho Supremo Electoral. E ta indica tambe mi ta gradecido di por a sirbi. Esey ta Sithree van Heydoorn, Minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte na e momentonan aki y tambe presidente saliente di Movemento Futuro Kòrsou. Tambe nos ke Manda un palabra di saludo p'e y tambe gradici pa su sirbishi ke el a haci na comunidad y tambe na su partido. Y esey ta algo great tambe pa nos por aplaudi den nota positivo aki. Mas aki rato nos tin entrevista interesante cu e presidente actual nobo di Movimento Futuro Kòrsou. Kico su vision ta? Si a keda den sintonia ocho or bati, bo mester nos ta drenta den nos entrevista hunto cu señor Ramon Jungel, cu ta presidente di e di partido den e momentonan aki. Eshonan, e Rey den Mei, Rey den Mei ta un wega masha great mes, un wega familiar, den tur famia mi ta encurasha bo di bay cumpra e wega aki. E ta un wega di mesa, un wega great pa conhunto di famia, test bo conocemento, Algo masha, masha, masha positivo mes ku nos ta kompartí ku abo aki na momentonan aki. I mi tabata den Punda ayer un rato ku un entrevista huntu ku Zenaida van Denter den Lendish un rato asina, dal un awi lamunchi, dal un kuki dushi asina aki. Anto den ora mi a kaba ku entrevista tin e hobennan di Lendish ku tabata den pakus un rato ei asina aki. Anto nan ta den e vibe positivo. Mi a gosa e damitanan aki ku nan energia positivo. Nan a catch me off guard, nan a kue mi fei base un rato ei. Nan di, Bin aki pa mi test bo konosementu. Wel, e wega aki ta típiko asina ki bo pung'e den seno familiar tambe, masha dushi mes. Den mei minüt, den mei minüt bo mester rei lokual e karchi ta bisa bo. Esei, bo tin mei minüt pa rei tur lokual nan puntra bo. Ban por e segmento un rato asina aki. Sta kla? Mi tanti su yu ta mi. Bo tanti su yu? Si, e ta keda di mi. Bo prima? Yes. E ta un deporte bo ta dal así pum! Beisbòl? No. Otro palabra ku hende muhé no sebe? Softbòl? Yes. E ta un, kon bisa, un manga di nos ku nos ta usa, e ta un tiki sour pero tambe nos ta haña salu. Premi chines? Yes. Na panaderia nan ta bende e ta rondos negi. Randushi. Yes, pero e ta, como se llama e bese ei? E bese chikito sniki. E ta nan ta use tambe nan Lo mas, un grupo di baile di Kòrsou famoso. Grupo Vison. No, di baile. Di baile? Di baile? Si. Nan ta baila hip hop. Explosion Dancer. Yes. Ultimo, e ta un festival ku ta organisá hopi temporada di karnaval. Festival di tumba? No, e ta mas un fiesta, baila. Jump up? Otro? Jump in? Yes. Beisbòl ta un. Deporte? Yes. E hende ku ta kòrta karni. Carnicero? Yes! E ta un programa di televishon direct, e ta un señora, mi ta bai bisa bieu, pero tin un edad un poquito elevá. Lupe? Yeah! Kiko bo ta bisti pa solo? Bredi solo? Yes. Riba kaya ora hopi tin hopi auto, nos ta bisa tin hopi? Tráfiko. Hopi bus! Nan ta test mi conocimiento, nan ta test mi conocimiento. Esey ta, esaki ta e wega shownan, un bia mas danki na control kamer cu shownan ta haci cosnan aki posibel. Esaki ta e wega Rey den Mei. Rey mas palabra posibel den mei minuut. Esey ta algo masha great bes, algo local, nos ta encurasha bo pasa cumpr'e na cualkier sitio cu ta bende weganan aki. Ta un wega masha dushi mes pa bo hunga den seno familiar. Bo pung'e ku tres òf mas persona, e ta dura tres, trinta pa 45 minüt. Bo, anto awor ke muchanan a bai den kaya kuné, oye, nan ta tèst e konosementu den kaya. Mi men, un saludo pa e damitanan di Lendish ku a kach a kue mi fi bas un ratu i tèst mi, tèst mi, pero no, mi tei, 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 mi tei. Shanan, kasi kuater minüt pa shete, ban rápidamente ku Sifma. Dia habrí, Sifma tambe tin un dia habrí interesante. Djabièrnè awor nos ke invitá bo for di ocho ora i mainta pa diesdos or di merdia. Esaki ta informashon pa abo algu positivo ku Sifma ta bin kuné, algu edukashonal tambe. Sifma ku ta hasiendo hopi trabounan tremendo. Esaki ta e detayesnan ku nos ke kompartí ku bo. Un boka bisa otro. Djabièrnè awor esaki ta lokual ku tin, ocho ora i mainta. Sifma ta invitá tur studiante, edukadó i òf mayornan na un dia habrí. Un dia aki, e dia aki Sifma Ta bai duna tur informashon riba estudionan nivel SBO unu na nivel unu, dos, tres i kuater. Ta trata aki di studio di kuido i bienestar ku ta ofresé pero tambe kursonan kòrtiku. Kòrda e sita aki ta 22 di mei-shonnan na Sifma na Janoordeweg number 55 e plenchi di Goisco. I nan bo ta haña Sifma, nan ta invitá bo subi nan website www.sifmacuraçao.com I pasa seke na lan libramente e djabierne ocho ora i meinta pa diesdos or di merdia, un dia abrí pa studiante, edukadó, mayornan, informashon riba estudio na nivel SBO unu, dos, tres i kuater di kuido i bienestar. Esei ta lokual nan tin pa ofresé. E un dia abrí interesante, mi ke invitá bo di pasa serka nan djabièrnè wosha nan 22 di mei, 22 di mei. No hasi wega mes ku kos serio ke men pasa serka nan shonnan, pasa serka nan. Esei ta invitashon ku nos ke hasi abo televidente. Toastmaster, ban kambia e positivo aki mas positivo. Herbert Plantijn a yega Kòrsou Ku otro título Kòrsou riba plataforma internashonal. Aki bo ta mira un imágen ku nos a kompartí ku bo kaminda el a presentá na Kòrsou. El a yega su yegada i nos di parti organisashon di Toastmaster pabien ku e logro aki e ganador apsoluto di International Speech Contest di Karibe, yu di Kòrsou, Distinguished Toastmaster Herbert Plantijn. Pabien Herbert, pabien. Toastmaster, un bia mas Kòrsou riba mundu internashonal. Nan ta bisa tambe ban sigui ku e ola blou. Un kordial saludo, masha danki antemano na Roxienne Albertina, tambe ku ta Distinguished Toastmaster Past Division Director. Pabien, pabien, pabien ku e logro aki bo mesa. Masha great mes. Ban klausurá ku mi kolega Jermon de Lima. Jermon de Lima ta na Bonaire ya, na oficina di turismo, el a duna un charla, el a duna un workshop y mi a mir'é riba plataforma digital, mi di no, prome cu mi bay un break aki, laga mi pone den luz positivo, pasobra Jermon tambe ta duna charlanan, ta duna palabranan di conocimento, e ta comparti su conocimento y esaki ta algo great di nos colega Jermon de Lima aki hunto cu Tourist Office di Bonaire. Hunto cu e ladiesnan bo sa shine e ta shine, shine e ta shine. Ke men un saludo cordial pa Jermon Zlima cu a haci un bon trabou na oficina di turismo na Boneiru compartiendo su conocimentonan. Esta great esaki ta pa nos clausura nos noticianan positivo y pa nos bay pa un break pa nos prepara nos informenan local y Jesus bek cu radio tambe 93.3 TCFM. Ban bin. I nos ta bek den e edishon di Mòru Bo Dia djarason 20 di mei 2026. Laga mi deseá un dushi mòru bon dia na nos radio oyentenan tambe di 93.3 TCFM ku ta huntu ku nos tur dia di nobo despues di e programashon Fundashon Rumbo Nobo. Bo ta sintonisando bo 93.3 TCFM. Awor aki nos ta den un rato den bo mòru bon dia di edishon di notisianan lokal. Nos tin nos informenan lokal e un saludo pa e personanan ku a gusta e wega di rei den mei. Rei den mei e ta den mei minuut bo mester rei lokual e personanan saka e kachi. Un saludo bai pa señora Koffie ku bo komo dje ta bas den dje. Ta bas den dje. Nos si ku tèst e konosementu kualke dia di rei den mei. Nos wak bin ku e wega aki den anto pa nos un gele live huntu ku bo wak ku señora Koffie ei su konosementu ta on. E ta sende sende. Un saludo pa señora Koffie ku ta den sintonia. Anto tur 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 persona ku ta den sintonia riba Tele Curaçao Multimedia. Awor aki nos ta un rato den edishon di bo informenan lokal tambe riba e toke internashonal. Nos tin ku Minister di Salubridat Tyrone Boekhoudt den e momentonan aki ta den eksterior ku ta na e di 79 asamblea di World Health, ku ta masha interesante diferente tópiko ku ta subi mesa komo hefe di delegashon. Aki bo ta mira e su momento ku e tabata hiba su diskurso. Aki na tabata e ta na Geneva ku ta di dura di 18 pa 23 di mei. Diferente tópiko ku ta subi mesa den durante e asamblea aki ta kosnan kaminda mundu henter ta sinta konhunto pa yega na plannan stratégiko i kon pa mehorá e koperashon entre paisnan ku entre nashonnan. Esaki ta importante pa Kòrsou tambe ta partisip'é di dje ya ku nos tambe ta riba e plataforma internashonal i konosí p'esei i ta p'esei nos di no nos yu kompartí e momento aki kaminda bo ta mira un yu Kòrsou Riba e plataforma, riba un stage grandi, riba e plataforma aki, i bando palabra. Nan a scucha un parti di su discurso cu el a comparti tambe riba su plataforma digitalnan i cu nos a ke tambe pa abo con scuchele a traves di nos. System. Both in the current Ebola outbreak and the Hantavirus challenge, we have seen the importance of the role of the WHO and its member states, working together to exchange information, determine risk, and provide health advice. The Kingdom of the Netherlands in Europe and the countries Curaçao, Aruba, and Sint Maarten in the Caribbean therefore stands firmly with WHO in its mission to address current and future health threats. We need to make the global health architecture and the WHO itself future-proof, and the Kingdom of the Netherlands supports ambitious reform initiatives that are needed to that end. We also encourage meaningful participation of all who contribute valuable expertise and knowledge to improving global health, including Taiwan. We remain firmly committed to global health priorities such as the essential health services for all, including sexual and reproductive health and rights, fighting anger and strengthening pandemic preparedness. That is why we remain a committed partner and a critical friend of the WHO. Let me conclude by stating that the Kingdom of the Netherlands aligns itself with the statement delivered by Cyprus on behalf of the EU and its member states. Thank you. Minister Tyrone Boekhoudt aki hibando palabra na e asamblea di World Health Organization ku nan ta para ketu riba e aspekto di kambio di klima. Kambio di klima ku shonnan ta topiko na diferente konferensia rònt mundu na e momentonan aki. Anto e topiko prinsipal di e asamblea aki ta Climate and Health. Esei ta dos kos ku nan ta para ketu riba dje. Esaki ta kambio di klima, klima i tambe salubridat. I e dosnan aki tin ku otro, esei ta e reunionnan ku ta tumando lugá na Geneva. Anto kaminda bo ta mira Minister Tyrone Boekhoudt ku e Minister di Salubridat ku ta para ketu riba e aspekto aki sumamente interesante, importante tambe pa nos ta partisipe di dje pasobra nos ta parti di mundu, nos tambe ta konta, anto nos opinion tambe ta konta. 20 minüt pasá di shete den studio di Bo Mòru Bon Dia, ban parla tino ku mi, Kamer di Kòntròl, laga nos bai un reportahe ku nos kolega Franklin a sèt. A raportá ku paso Kòrsou ta anfitrion di Parlatino diferente tópiko tambe ku ta subi mesa for di awe. Kosnan ta kuminsá den bo telenotisia mas aki ratu nos lo bin ku un resúmen kon e dia a kana den su totalidat. Esei nos lo bai para ketu riba dje. E tópikonan tambe bo ta skucha klima. Kambio di klima ta un hot topic den e momentunan aki. Dus ta e kosnan ku no mester keda tratá kiko efektonan ta pa nos aki na Kòrsou. Ban pa e reportahe di Franklin Asel. Latino ku ta tuma lugá djarason 20 i djaweps 21 di mei na Kòrsou lo konta ku delegashonnan di paisnan manera Aruba, Argentina, Nicaragua, Repúblika Dominikana, Cuba, Venezuela, Mexico, Panamá i tambe Uruguay. Pa Kòrsou, e miembronan Juniel Carolina i Ruisandro Seintje ta forma parti di e komishon. E apertura ofisial di e reunionnan ta riba djarason 20 di mei pa nuebe or di meinta den sala di reunion di Parlamento na Wilhelminaplein. Presidente di Parlamento, Fergino Brownbill i presidente di Parlatino, Rolando Gonzalez Patricio lo hiba palabra sigui pa institushon formal di Comision Especial sobre el Caribe. Despues ta kontinuá ku deliberashonnan di e komishon den sala di reunion den ofisina di frakshonnan. Kaminda ántes Banko Sentral di Antia tabata ubiká. E reunionnan aki no ta asesibel pa públiko. Djaweps parti atardi ta sera e programa di Parlatino ku un bishita di trabou relatá na tema di e reunionnan. E delegashonnan di Parlatino lo hasi un rekorido na e planta di Aqualectra na Fuik i e kompleho di Mining Company Curaçao na Tafelberg. Durante e bishita aki, e delegashon lo risibí entre otro splikashon tokante e proseso integral di Agua de Beber. E inisiativa ta fungi komo modelo pa desaroyo sostenibel i kooperashon regional, demostrando kon pa medio di inovashon i introdukshon di energia renobabel por kombatí efektonan di kambio klimátiko riba medio ambiente i garantisá seguridat hídriko den Karibe. E reunionnan di Parlatino ta duna miembronan di tur e parlamentonan ku ta partisipá oportunidat pa komunikashon direkto ku otro. Tambe nan por interkambiá informashon i eksperensia lokal i legislativo. Miembronan di Parlamento di Kòrsou semper a forma parti i ta partisipá aktivamente den e diferente komishonnan di Parlatino. Na mas ku un okashon, miembronan di Kòrsou a traha riba proyektonan di lei makro ku éksito. E leinan aki ta sirbi komo modelo pa paisnan ku ta deseá adoptá den nan legislashon lokal. Pa Telenotisia, ami ta Franklin Haseth. E reunion di. Esei ta e kontribushon e kontribushon ku Kòrsou lo bai tambe ta parti di dje awe. Tur kos ta ranka sali un dos dia intensivo di reunionnan entre paisnan, tur e paisnan ku ta presente. Mi ke invitá bo keda den sintonia aki rato den bo telenotisia interesante e parti kiko lo a bin dilanti, kiko ta e aspektonan ku ta toka nos aki komo Kòrsou i kiko nos kontribushon ta kon den e reunionnan interesante aki. Ok shonnan, esei nos ta para ketu riba dje. Algo leuk tambe great den nota positivo, un bachi positivo ta Cruz Kora cumpliendo 95 aña dunando servicio aki na Kòrsou, servicio boluntario. Nos tin ku indiká tur e boluntarionan ku ta duna di nan banda, di nan tempu pa asina ki mantene sirbi i protehá. Laga nos tambe usa e palabra di sirbi i protehá den nos komunidat na diferente aktividat deportivo. Bo ta tuma nota di nan, komo Krus Kòrá den nan bachi kòrá i tambe bo ta tuma nota di nan den nos aktividatnan fiestivonan ku ta por ehèmpel festival di Tuma, karnaval chikí, grandi, tur kaminda nan ta duna e servisionan aki kumpliendo 95 aña ta algu di selebrá naturalmente. E gran kabayero Henky Stomp ku a bai laga nos den un forma ei ku ta un di e motornan sigur tras di Cruz Cora pa basta aña tambe. I no papia mes di e otronan tambe ku ketu bai tei dunando nan granito i tambe e hobennan ku a join e team aki. Un santu sakrifisio di misa ku tabata tin na misa di e Subisan, kaminda nan a risibí bendishon i tambe un gratitut pa tur loke nan a sirbi i a hasi te hasi te na e momentonan aki. Tambe atraves di Telegresor Multimedia nos ta manda un palabra di felisitashon pa nan ku ora nos tin keda sostené nan, nos tin keda sostené nan di tur forma ku nos por hasi esaki. Kompanianan tambe por join. Semper ta bon den kompania pa bo tin un persona ku ta klasifiká, kualifiká pa. Ta duna EHBO, pasobra bo no sa nunka kiko por sosodé ku un kolega ku mester di yudansa i bo por yud'el den tur e aspektonan aki. Anto Krus Kòrá tambe ta brinda e oportunidat aki, ta dunando diferente kurso di EHBO Pa bo ta bon na altura kiko bo tin ku hasi na momento di momento di emergensia, por ehèmpel, mientras tanto bo ta warda por ehèmpel ambulans òf polis yega na e sitio. Esei ta hopi bon pa nos enkurashá bo di join Cruz Kòrá tambe den e forma aki. Un reportahe masha great mes ameno ku tabata tene su misa di Suffisant ku e selebrashon di 95 aña, lokual ku ta mira ta Visepresidente Astrid Richardson ku ta na palabra ku duna tur e palabra di elogio na e boluntarionan tambe na e komunidat kon nan ta sali nan kas pa sirbi e pueblo i esei ta algu sigur di aplaudí, sostené Cruz Kòrá den tur forma òf otro. Nos ta hasiel den forma aki via medio di komunikashon tresiendo e detayesnan i informashon aki sigur ta algu great pa nos Kòrsou. Kòrsou. Esei ta algu riba ku nos plataforma internashonal ku nos ke kompartí ku bo. Ban pa e reportahe. Anochi mi ke duna honor i balor na un grupo masha spesial kende ta nos boluntarionan. Danki pa boso sakrifisio. Danki ku boso ta dispuesto na bandoná boso kas pa duna aporte na komunidat. Hopi anochi di keda lantá, hopi ora dediká na yuda otronan, anto tin momentu ku esei por parse ku niun hende no ta kèr. Pero esei definitivamente no ta e kaso. Yuda hende di kurason no ta algu ku bo ta siña na skol. E sentimentu ei mester sali aki, di kurason. Nos ta na kaminda pa shen aña Krus Kòrá. Esei sigur lo bira un selebrashon interesante. Mi kier a expresa un bia mas mi mas sincero danki na tur boluntario. Boso dedicacion, amor y compromiso ta e curason di nos organisacion. Alabes un danki ta bai na miembronan di bestuur, donator, partnernan i tur hende ku durante tur e añanan aki a yuda pa hasi e mishon di Cruz Kòrá Kòrsou posibel. Awendia no ta fásil pa haña hende pa hasi trabou boluntario, pero nos lo hasi tur nos esfuerso pa atraé mas boluntario i sigui inspirá hóbennan pa drenta e organisashon. Awe 18 di mei, nos no ta solamente mira patras ku gratitut, nos mira ta tambe pa futuro ku speransa i determinashon. E desafionan di mañan ta grandi, pero ku e mesun spiritu di servisio, solidaridat i humanidat, nos ta kla pa sigui sirbi nos komunidat. Pabien! Semper Red Cross te. Aplauso pa nos nan mes! Biba Cruz Cora! Eso, pabien, pabien na e organisacion Cruz Cora, un organisacion clave den nos comunidad nan, laga nos sostene nan, laga nos aplaudi nan na tur momento cu nos por, sostene nan den forma financiero tambe, paso nos mester di nan den nos comunidad na tur actividad y no papia mes ora nos ta papia di calamidad cu nos a pasa den por ehempel den temporada di orkan, awaceronan excesivo y ta cualkier otro emergencia cu nan ta bula den mesora pa a duna un man. Esei ta nos Cruz Kòrá di Kòrsou ku ta hasiendo un tremendo trabou den un edifisio nobo na Suffisantweg ei. E men ta di aplaudí. Nos ta kòrda si nos gran kabayero Henky Stomp. ku a duna hopi di su banda i tambe nos ta manda palabranan di sosten na tur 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 e boluntarionan, tur miembro, eks miembro, tur hende ku a pasa dor di e portanan di Krus Kòrá. Papiando di kambio di klima ku ta tópiko na e momentonan aki na diferente asamblea rònt mundu, pasobra e ta un tópiko ku ta toka nos tambe. Bo mes por a tuma nota di dje si bo ta riba e plataformanan digital awendia, kon nan ta alertando riba sierto parti di mundu ku ta kai mas kayente ku normal, diferente midimentu di parti di diferente servisio di meteorológiko ku a ta hasi esaki, investigashonnan sientífiko ku ta tumando lugá Rond mundu ta toca nos tambe, ta toca nos tambe pasobra nos ta parti di mundo ke nos no ta un excepcion. Esey naturalmente mitar di ocho awe mainta nos ke para keto riba cierto aspecto. Por ehempel cu Ministerio di VVRP a comparti pa alerta esaki tambe. Nos ta pendiente por ta den programacionnan mañan cu Dios ke of den siman binidero nos lo tin un meteorologico pa splica esaki mas ampliamente riba e parti global, e parti Kayente ku ta formando mas i mas kayente ku bo ta tuma nota di dje tambe. Nan ta para ketu riba e temporada di orkan ku ta na kaminda, ku tin orkannan mas fuerte ku por forma debí na e kalor aki. Eseinan tur e sientífikonan ta bezig ta investigando i ta bezig ta midi aki aya e forsa di naturalesa, tur e kambionan di kilimanan aki ku ta un ròl. I ta p'esei sierto asambleanan asina ki ta importante pa wak kiko bo ta hasi komo pais, kiko ta e pasonan nesesario ku bo tin ku tuma ya pa bo prevení sierto kos. Esei ta lokual ku nos ta kompartí na e momentunan aki, lokual ku VVRP, Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, A para ketu riba dje e perspektiva pa temperatura di sèptèmber ku nan ku ta na kaminda shona. Ke men awor aki den mei kaba ku bo ta sinti e kayente, imaginá bo den sèptèmber ku normalmente ta e e temporada di mas kalor, e luna di mas kalor ku ta sèptèmber. Ke men awor aki bo ta feel e kaba. Ke men imaginá bo sèptèmber kiko e lo ta. Dus, lokual ku e ministerio di VVRP ta para ketu riba dje perspektiva di e temperatura di 2026, e ta indiká ku komo komo preparashon di un temporada di kalor ku ta den luna di ougùstus i sèptèmber, Servisio di Meteorológiko Kòrsou a prepará un perspektiva di temperatura pa Kòrsou. Manera ta konosí, e último añanan ta registrando temperaturanan di aire ku ta Superá e averahe ku nos a konosé den último 30 añanan. No solamente e averahe ta mas haltu, pero tambe e máksimo di dia ta superá i su durashon ta birando mas largu. E temperatura haltu a bira di tal índole ku Servisio Meteorológiko a saka na diferente momentu buletin spesial pa kalor ekstremo. Faktornan ku ta influensiá esaki e regimen di temperatura ta temperatura di laman Karibe, Fluho di aire ta pasa riba laman i ta keinta i despues subi tera. Tambe durante di dia solo ta keinta tur e superfisie di Kòrsou i e fluho di aire ta keinta mas. Keintamentu di superfisie ta wòrdu influensiá dor e dor di kantidat di nubia i awaseru ku ta kai. Den e kuadro aki ta spera ku lo tin un super El Niño den Oseano Pasífiko ku lo redusí e awaseru durante temporada di awaseru. Pues ku un redukshon di nubia awaseru temperaturanan lo ta mas haltu den e lunanan ku ta bini. Konforme datonan klimatológiko di meteo ta indiká ku durante di luna di mei normalmente temperaturanan ta averahe ta 28.5 Celsius grado ku un máksimo mínimo di 36.1 Celsius i 22.4 Celsius. Pa e lunanan ku ta sigui, meteo ta pronostiká oumento di temperatura di un averahe te ku òktober. Pa e próksimo lunanan, yüni te ku òktober, ta pronostiká temperaturanan riba normal ku enfoke riba sèptèmber, mustrando temperaturanan si, mustrando riba temperaturanan entre 29.1 i Te ku 30.7 grado, esei ta lokual ku nan ta informando e perspektiva riba e posishon aki. Bo ta tuma nota riba e grafiko lokual ku nan ta indiká e e subida di e temperatura entre 29.1 te ku 30.7 i un máksimo di alrededor di 32.9 pa 34.5 grado. Ta indiká tambe ta antisipá. ku e kondishonnan di temperatura máksimo lo ta komparabel ku 2024, e aña mas resien di kayente ekstremo den e rèkòrt di Kòrsou. Servisio Meteorológiko Kòrsou lo sigui monitoriá e situashon di temporada di kalor binidero. Esaki ta lokual ku nan ta kompartí ku ta bintikuater shete nan ta midiendo, nan ta investigando kiko ta e situashon. Aki nan ta indiká tambe riba e radar ku e El Niño ku nan ta para kieto riba dje, un di e tormentanan mas fuerte ku por forma riba Oseano Pasífiko ku nan ta yama El Niño. Dor ku bo ta mira aki riba e gráfiko kon e kalor ta dominando riba e área Pasífiko i esaki por forma sigur naturalmente un fenómeno di El Niño ku probablemente por afektá paisnan den serkania i tambe den Karibe ku por sinti efekto di esaki. Ojalá Dios para den ku nos por sali sano i salvo for esaki. Pasobra e kos aki no ta nada nada great ku bo por mira un El Niño forma Masha e ta bira un tormenta bestial mes nos ta indica aki televidente y radio oyente. Mas informacion detaye nos ta pendiente pa nos haña conexion cu Meteo cu den su cuadro aki den e momentonan aki señor Martes cu ta den exterior ta biniendo bek nos ta drenta den contacto cune mañan cu Dios ke of e dianan binidero pa asina ki ampliamente e splica efectonan cu tin kico nos yu tene cuenta cune etcetera. E menshonan ban sòru pa bo tin awa fresco pa nos grandinan kòrda riba nos grandinan kòrda riba e muchanan tambe cu ta practica deporte tur weekend den e calor ey atencion clubnan sòru pa tin awa jug Ijs pa e muchanan por freska nan kurpa pasobra kere mi den e solo kayente ei, e temperatura kayente ei ta masha difisil pa bo pratiká deporte sigur ku ta eksigí pa bo ta up en top. Oke, shona esei ta un konseho ku nos ke manda pa komunidat pa tene kuenta, sòru pa nos grandinan ta den airu fresku i tambe ta den sombra, tin sufisiente airu, ventilashon ku ta pasa pa asina ki Pa yuda nan baha e kalor ku bo ta sinti el e for di e luna di mei aki kaba. Oke, esei ta informashon ku nos ta para ketu riba dje ku ta den ultimo detayesnan tokante kambio di klima o topikonan ku ta na diferente asamblea na e momentonan aki ku tur hende tin su atenshon p'e. Oke, laga nos kambia di topiko un ratu pa nos finalisá nos informenan lokal. Un item reportahe kaminda Zenaida van Denter a keda rekonosé pa Cultuurfonds. Esaki ta un Cultuurfonds ku ta hasi un yuda diferente organisashon, diferente persona a keda risibí un rekonosementu mas. Zenaida van Denter ta un dama, un mama ku ta hasi diferente trabounan di Maralenso. To televidente, radio oyente, lokual ku nos ke invitá bo ora aki ta sintonisá lokual ku nos ta ban ilustrá ta Zenaida van Denter. Un abraso pa bo mama. E ta bayendo e fin di siman aki direccion di Hulanda pa acepta e premio aki. El a haña masha hopi premio mes, pero esaki ta un mas grandi tambe pa asina ki pone den su CV. Esey sigur nos ke comparti cu mundo henter na e momentonan aki. Un reportahe cu nos a sinto rato combersa cune. Wao, mi mester a corta den dje paso ami cu Zenaida ta hiba combersacion djawe te mañana, no haci wega mes. Un saludo pa tur su ruman muhernan tambe cu ta den sintonia tur dia di Moro Bon Dia. Disfruta di dje, yu di Kòrsou riba plataforma internacional a haci hopi cos, anto e tin Kòrsou den su curason, anto esey e ke encurasha nos tambe di engrandece esaki. Ban p'e item un rato. Danki Erwin, masha masha danki. Mi ta hopi contento cu nos por conversa un rato. Loke a pasa den mi mente mi mes no por bisa bo pasobra e telefon a ring lanta mi fe soño. Anto ora mi a bin haña mi cu hende ta papia hulandes cu mi cu tur mi suru y soño mi a grita mi di e señora dat we spreken. Anto ora el a cuminsa bisa mi si cultuurfonds enzovoorts enzovoorts ay mi a keda scucha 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 pero mi ta scucha anto e mi ta manende cu mi ta puntra ta ki ta pasa aki e mi ta puntra den mi mente ki ta pasa aki ora mi ta keda si mevrouw kunt u me straks opbellen di ya mi di ik ben ook nog op bed e ora el a e señora a yama mi mas laat si. Anto el a spliká mi tur kos. Ai, mi a keda manera bo kama mes ta bisa bo teuter ta han. Pasobra bo sa bo ta hasi asina tantu kos den bida ku tin ora bo no ta imaginá bo ku hende ta mira bo i nan ta nota tur e kosnan warda nan. Anto un dia esnan ku bon kurason ta bin bèk pa bo. Kiko e premio aki ta? Ki e televidente di komprondé e rekonosementu aki ta? E ta un rekonosementu ku Cultuurfonds ta duna e aña ku a kuminsá kulturistanan di hopi aña ku hasi hopi kos den bida, tantu pa kultura di nan pais i komo boluntario tambe yuda hendenan, si, si. I tambe ku bo ta un hende ku ta duna workshop manera mi ta hasi tambe bo ta kai den dje. Ora ba kabilanta fi soño e zuri a kita, ba laba kara, ba bin bei, ba e yamada, ba sinta un ratu. Pa mi bin mas bei. Ora mi ta kere pa bin mas bei, mi a yama Najila. E di, ya mama, bon dia. Mi di, mi yu, bon dia, Dios bendiciona bo. Najila, yo mañana mi kuma kama ta papia bo kos den mi kabes aki nan anto ainda mi ta na soño. El a grita, el di, Mama, por fin tienda corda riba bo. Mi di kuné, Kon? Bo ta sa? E di ta un frum frum asina bo a tende. Mi di, Well, bo por a pasa mi. E di ku mi, No, anto ora ta sorpresa mas. Ke ta nifiká pa bo karera, señora Van Denter? Well, pa mi karera, ya, e ta nifiká hopi kos. Hopi kos mi ta bisa bo ya sentimental ta tin un momento ku mi a yora tur. Pasobra bo ta asina tantu kos manera mi a bisa bo wey bo no ta ferwagt he. Ni bo no ta hasi kosnan pa bo ferwagt nada. Bo ta komprende? Dus mi ta yeli asina bon asina bunita mi ta pidi Dios duna mi bida ku salu pa mi por sigui no traha solamente riba kultura pero sigui yuda hendenan tambe ku mi por yuda. Pasobra mi gusta yuda hende. Kennan ta? Hendenan ku tin mas nesesidat, ku tin mas nesesidat i di saber di nos kultura, di nos pais, ya. Hopi bes bo ta haña muchanan tambe den nesesidat ku ya nan tin ku bai skol, anto e kosnan ta yega manera Mester ta. Bo ta comprende? So den tur esei mi a yega yuda muchanan di school. So antes mi cu seur tabata parti paña, kets cu cos pa muchanan bay school. Dus ta un cos cu semper a keda den mi cu mi ta yuda hende ke tu bay. Con pensa ki ta den bo? Un inspiracion sali pa bo yuda hende y tambe comparti bo conocimentonan? Bon, el a sali, mi ta kere esei a bini di mi mama mes. Pasobra mi mama tabata un persona cu Semper a yuda tur hende, hopi hende. Ken ta bo mama? Mi mama no ta na bida mas. Mi mama ya ta den su mundo berde, si. Pero e ta manera ku ta biba tur dia huntu ku mi. Ke tu bai? Kon yam'é? Mi mama tabata yama Julieta. Nan ta yam'é Juju. Van Denter kasá ku mi tata. Mi tata ta Idilio Nicolas, papa Van Denter tambe ta, mi tata tabata un músiko. Mi mama ta un bonoriana di Rincon. Anto mi tata ta tabata tambe tambe t'ei mas, tambe ta un yu Kòrsou bibá, nasé bibá na Seri Kinta, otro banda. Dus ora bo wak bon anto ami mes na traha mi na Boneiru. Bo a nase na Boneiru? No, mi mama ku mi tata bai sera konosí ku famianan na Boneiru, anto mi ta kere aya nana nasi nan prèt, m'a keda, anto ora ku nan mester a bin Kòrsou, nan a bin Kòrsou, m'a nase akinan. M'a nase den Pietermaai. E fin di siman aki bo ta biaha pa Hulanda pa bo risibí e premio aki. Durante bo biahe direkshon promé ku bo haña e premio, kiko tur nos por imaginá lo ta pasa den bo? Hopi kos, José Erwin. Mi ta puntra mi mes ke mi ta bin yama e den na prome lugar. I na di dos lugar mi tin di bisa bo ya mi ta hopi kontentu. Mi ta kontentu ku asta tin ora mi ta emoshoná pasobra bo no ta pensa eh, bo no ta pensa. I ya mi a haña asina tantu yamada kaba ku invitashon pa mara lensu, pa duna demostrashon den show, pa bai un seú, pa bai dia di Rincon na Boneiru, plus un charla tokante di tras di e pechi yaya ku mi ta traha, ku mi ta gusta traha asina tantu. Dus ya sintá kinan mi tin tur e okupashonnan ei kaba pa mi bai kumpli kuné. Sí. I lo mi hasi mi bèst i papia ku nos hendenan pa nos hendenan sigui stima Kòrsou. Pasobra ami por bai unda ku mi ke bai, rònt mundu mi ku mi pasa, pero ora ku mi tin ku bai Kòrsou ta bai mi ta bai. Tin ora ta manera mi mes ta pusha e avion ku mi pia pa e yega Kòrsou pa kaba. Bo stima Kòrsou asina ta? Hopi, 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 hopi. Ki Kòrsou nifiká bo? Mi a biaha hopi den mi bida, pero mi stima mi Kòrsou. Mi ta un bon yu Kòrsou, di kurason. Nos konosé bo komo e dama di kultura, e dama di Maralensu. Bo a pasa e legado tambe konosementu pa bo yu muhé Najila van Denter ku tambe ta engrandesé e parti aki. Kon bo ta eksperensiando lokual ku e konosementu ku bo a pasa over, por ehèmpel pa bo yu muhé? Bon, hopi dushi. Ami tin mas ku sinkuenta i piko aña ta Maralensu. Anto ta un algu ku mi ta gusta mashá. M'a kuminsá mara lensu ku pòpchi, riba mi pòpchinan. Debí ku ántes mi tabata bai punda ku mi mama, mi ta semper a kana trai mi mama, anto mi ta mira hendenan ku e lensunan mará, mi ta informá yen kos. Anto ora mi bai kas mi ta skibi, skibi, skibi mi kosnan, asina i poko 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 birando mucha muhé mas grandi, m'a sigui mara lensu. M'a mara pa pòpchi, m'a mara pa amiganan, m'a mara pa famianan, m'a mara pa mi grupo di baile ku mi tabata balia den, grupo di Vic Sandor, tambe en pas deskanse. M'a mara pa diferente grupo, tantu di seú komo normal. I mi tabata bai hopi representá Kòrsou diferente paisnan afó den e interkambionan kultural. I semper pa mi tabata dushi, pasobra mi ta hiba di mi. I mi ta tuma di nan. Mi tambe ta siña aserka nan. Dios e tabata ègt un kos hopi dushi pa mi. Najila, na mas chikito tabata rabia ku mi, pasobra ora ku Najila subi su kama drumi anochi ku mi yam'é bonochi, e ta bisa mi, Mama, mama kòrda bon, ta seú ta bini, ta mundu ta e kaba. Mi ta bis'é, No. Mama kòrda di drumi. Pasobra kòrda bo meinta, nos ta bai skol, mama ta bai traha. Mi ta bisa si, no wòri, mi ta bai drumi. Mira ki Erwin, mi ta sinta mara mi lensunan te mi ta tende kokoyoko. Ora mi habri kortina wou mi ta mira ku solo tin gana di kuminsá sali. Mira ki mi ta bisa, esun mi Dios dushi, mi yu ta haña mi lantá. E ta rabia. Ta tin dia ta rabia, pasobra ta bat rapi bien abou. So ami a lanta e ku Jordan, mi a kria Jordan tambe ta un chòmber. Mi a lanta nan ègt verstandig, hè. Dus nan ta lanta, resa, baña, bisti, kla pa ontbijt pa nan bai skol. Anto ora ku nan baha trapi bisti tur kos kaba, nan ta Mama! No bisa mi ku mama ta keda bou sinta kaba. O mama no a drumi mes. Mira mama su kara, mi ke ku mama no a drumi. Mi ta bisa, ay si mi yu a drumi un tiki. Ultimo biaha di ku mi tende ki mama. Mama no ke, hende grandi no ke pa mucha gaña. Hende grandi tampoco no tin ku gaña, pasobra hende grandi gaña, mucha tambe ta siña gaña. E pasion ku bo tin, e pasion ku bo tin pa bo keda maralense, esun ku konosé bo, pasobra mi mes konosé bo ta dje serka ku ora bo pasa dje su no mitad di un di anochi ainda lus ta sende e bo ta ta kose na maralense etcetera. E rekonosementu aki. Un mensahe na komunidat di fondo di bo kurason, kiko bo ke bisa nos? Lo mi ke bisa komunidat, mi ke pidi komunidat pa sigui stima nos isla, sigui stima Kòrsou, stima nos kultura, siña bo yunan nos kultura, no apresiá nos mes kosnan, un yuda otro den bida, un siña otro kos bon. Ha? Anto asina e pa nos mira kon nos ta bai dilanti i ku nos Kòrsou tambe ta sigui bai dilanti. Apresiá bo mes hendenan, apresiá nos artistanan, stima nos mes hendenan. Anto nos ta sigui bria, Kòrsou ta sigui bria ku nos artistanan, ku nos pueblo, ku nos hendenan. Ami stima mi Kòrsou. Tremendo, un entrevista ampliamente cu Zenaida van Denter, en reconocimento pa Cultuurfonds. Nos tin cu para keto riba nos legendarionan cu a para haci hopi cos pa cultura, hopi cos mes, no haci wega, hopi hopi cos mes. Great mes. Pabien na Zenaida, pendiente pa nos haña un entrevista tambe den Moro Bon Dia hunto cu den sala aki pa nos conversa ora cu e caba di ricibi su premio of prome ke bay nos ta wak, nos ta wak. Depende nos amigo stima. Produsor Rashid Felida. Hopi love p'e, hopi love p'e guy aki wak, hopi love mes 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 mes. Ban pa un nos informenan di koranchonan. Nos ta para ketu riba nos koleganan ku ta para ketu riba informenan. Korant di djarason binti di mei, extra sinkuenta aña dunando nos informenan por eskrito, lokal, internashonal i deporte. E ta para ketu riba OM. A exigí pa ambos paga 50 mil florin di but. Ta trata aki demanda di tres i kuater aña pa komersiantenan ku a laba plaka pa NLS. Mas detayes ku tin, Ni double lock a stroba ladronnan di hòrta. Kinan ta un ladronisia ku tabata tin den container, ladronisia di konstrukshon. Esei ta para keter ni e double lock no por a stroba nan di hasi e akto aki. Den deporte Kòrsou e di sinku pais di Karibe ku lo hunga den un mundial. Esei ta un otro Informe interesante, Kòrsou e di sinku pais den Karibe ku lo hunga den Mundial. Ban p'e Kòrsou, ban p'e! Boka Samí ta demostrá patriotismo i lo dòrna na blou. Esei ta un notisia tambe great pa enkurashá bo tambe den bo bario, bo kas, ban dòrn'é ku bandera Ola blou, shonnan. Ramon Yeung elegí komo presidente nobo di direktiva di MFK. Pabien na señor Ramon Yeung komo presidente di MFK. Antilliaans Dagblad. Tambe koleganan ku ta skibi na hulandes, informenan ku bo ta mira aki, Zakenlui onderdeel NLS, esei ta awor ku nos a para ketu riba lokual OM a para ketu riba dje, kaminda komersiantenan ku mester a laba plaka pa e gang di No Limit Soldier. Esei ta lokual e artíkulo ta para ketu riba dje. Nos ta invitá bo kumpra bo Antilliaans Dagblad òf sigui nan riba www.antilliaansdagblad Punto com. Esei ta nos koleganan di korantnan ku ta para ketu riba diferente aspekto i titularnan ku nan tin. Boekhout delegatieleider op WHO top. Esei ta señor Minister Tyrone Boekhout komo hefe di delegashon. Ocho por menos bai un break komersial. Esaki ta e temperatura di 27 grado na nos dushi paisnan Aruba, Boneiru i Kòrsou e mesun temperatura. Esaki ta e temperatura di Kòrsou di shete dia, 27 pa 31 grado awe djarason, basta bientu, danki Dios bisa e ta cool down e e vibe eh, ku kalor ku tin den e momentonan aki. Un averahe di 27 pa 32 grado, ta asina ke ta kore den e pronostiko di shete dia, esei ta lokual Meteo ta kompartí ku nos. Oke, nos tin una Hulanda. Saludo pa mi hendenan na Hulanda ku ta sigui nos via RTV shete. Saludo pa mi hendenan di Amsterdam, diesinku grado, wow, lekker weertje. Un lekker weertje ei, dieseis grado na Delft, Eindhoven. Tin e mesun saki, un saludo pa mi hendenan di Ommoord, Groningen tambe den sintonia. Leeuwarden, Den Helder, dieskuater grado, un weer basta cool, basta great ku bo por sa sinti e vibe di zomer ku ta na kaminda pa bo disfruta di mundial Kòrsou na mundial tambe na Hulanda bo por sigui esaki. Un saludo pa nos hendenan di RTV shete ku ta on den sintonia. Ok mensen, den forma ki nos yega na final na tur informashon, awor ki nos ta ban para ketu riba Marciela Pustina, kòrtiku, konsiso. No ta nada, no ta nada, like, e mester a bai pafó, shona, el a bai pafó pa e no partisipá. Nos kolega Marciela Pustina, aki nan bo ta mir'el, ta semper nos ta mors kuné, semper bo a tende mi ta mors ku Marciela Pustina, el a siña awe, nos ta pone den e lus positivo, un pabia na un mama, un wela, un gran dama, un bon kolega, semper semper kla pa yuda, semper semper bo sa, nos ta kompartí pensamentunan, nunka mi no ta eens kuné, Nunca nos ta eens cu otro, pero semper nos ta bon cu otro, sigur sigur. Un saludo pa bo, pabien, tur cos bon, bendicion awe riba bo fecha natal. Mira aki, cuanto aña bo ta kere tin? Manda mi den app cuanto aña bo ta kere e juffrouw aki tin. Asina aki, kico ta nos, nos ta pone un premio. Un hende a grita 25 den mi orea. Casi, casi, bo ta, bo ta basta cayente. Saludo pa mi hendenan di Tilburg cu ta den sintonia tambe. Marcela Pustina a cumpli aña awe, pabien. Mi sa bo un amiga, un colega, un hende cu semper bo por yega na dje apesar di tur retonan cu tin den bida. Marcela a mak mei diferente aspecto den mi bida, diferente zanzaña den mi bida, anto nos a comparti hopi cos. Mi ta agradecido cu nos ta por ta bon amistad asina aki, un bon colega tambe na tur e otro coleganan. Semper mi a bisa bo, semper cla pa duna un man, semper pa yuda, semper pa duna un conseho, bo por yega cerca dje. Mi ta yama e e first lady, pasobra ora bo drenta Tele Curaçao, e ta e prome dama cu bo ta topa na Bali, anto semper nice di dress, bo sa representa, anto semper respeta, anto esey locual cu nos ta para ketu riba dje, anto manda un pabien p'e tambe. Kina huntu ku un saludo bai pa Faitier tambe ku semper ta stima su mama i tur su yunan tambe. Un saludo pa su amiga, komo su amiganan ta manda saludo, famia, koleganan tur ta para ketu riba dje. El a sali, el a kore sali for e studio pa nos no pone shòt riba dje Quincy. E tabata aki den un rato asina, el a sali na kareda pasobra e sa ku ocho or ta bati. Anto ku nos ta ban nos ta ban ponele den lus positivo. Un bia mas es, pabien, pabien, tur kos bon, bendishon. Sigui ku e bon manera ku bo ta. Kòrda bon, nunka, nunka nos no ta eens ku otro. Te final, te final nos no ta eens ku bo. Sinti ku nos a debatí, bo ta kere ègt ta guera tin, pero nos ta nos ta den bon vibe, nos ta den bon vibe. Bon shonnan, nos ta bai pa un break. Pendiente pa informenan lokal, e wega di rei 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 den mei, bo sa ta unda ta ñe? Na mens importa? Bo nos ta wak na unda televidente, nos ta wak na unda, nos ta wak na unda bo pañele, e wega aki ta tremendísimo. Bo mòru bon dia, djarason 20 di mei, Ramon Yeung, presidente di Movemento Futuro Kòrsou, den studio huntu ku nos. Ban p'e! Ey mi ta contento cu bo ta keda bay den sintonia di bo Moro Bon Dia. Danki pa tur e mensahenan cu nos ta ricibi a traves di nos sistema di WhatsApp sinku seis sinku sinku ocho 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 y tambe e WhatsApp personal di mi cu e tremendo mensahenan aki. Shonnan bo mester nos ta seli cu mil amor. Ta bisey bo planta nacional tin pa keda pa asina ki nos keda brinda e positivismo anto pa nos duna tur dos banda di medaya cu ora ta trata aki di noticianan local y tambe internacional y tambe nos ta keda transparente den esaki. Danki pa e bon mensahenan naturalmente cu nos ta ricibi via nos sistemanan di WhatsApp. Nos ta un rato asina aki den sofa pasobra nos ta bay hiba un rato asina aki un conversacion, un intercambio hunto cu e presidente actual cu cu a caba di keda nombra ayer anochi pa su miembresia di partido. Nos ta papiando aki di partido di Movemento Futuro Kòrsou, MFK, ku tin un presidente nobo awor aki ku ta den kalidat di señor Ramon Ramon Yeung. Señor Yeung, mòru bon dia. Mòru bon dia. Mòru bon dia na tur esnan ku ta siguiendo nos tambe na e momentunan aki den e programa i danki na bosan pa e invitashon. Mi ta kontento ku bo t'ei trempan awe meinta apesar di un selebrashon mi por imaginá Un logro kisas personal pa abo, señor Yeung, ku bo ta huntu ku nos aki. Esei ta e kaso? Bo sa, dor ku ba ba indiká un logro personal, hustamente ayer anochi, despues ku mi a keda elegí komo presidente, mi a bisa ku e e logro aki no ta un logro individual personal pa Ramon. Mi ta konsider'é un un logro komun, un logro pa adelanto, un logro pa un vishon komun kaminda ku komo organisashon nos ke sigui traha riba formashon i edukashon no solamente di nos propio miembronan pero di siudadanonan general di e pais aki. Ke men di despues di dieseis aña, pasobra djadumingu ultimo partido MFK a kaba selebrá su dieseis aña di eksistensia, dieseis aña kaba ku mi ta forma parti di e partido, mi ta den partido MFK for di na su fundamentu, dus for di ora ku a krea e bai firma e statutonan, for di riba e promé lista Ramon ta forma parti di partido MFK. Ke men di ayera m'a keda elegí komo presidente. Sumamente kontentu, agradesido. Mi ta kere ku ta un un reto grandi ku m'a bisa ku mi ta tuma manera tur hende konosé mi ku hopi humildat, pero ku e determinashon si pa nos por kondusí e organisashon polítiko aki di un forma íntegro, ku un komunikashon transparente, tantu interno komo eksterno, di manera ku nos por sigui traha na adelanto i bienestar di kada siudadano di e pais aki. Kon bin señor Young a postulá su mes komo presidente? Kiko ta e motivashon? Ora ku di mes a nos mester a anunsiá ku ta bai tin elekshon, e presidente saliente, señor Van Heydoorn, a indiká ku esaki lo ta su último periodo ku e lo tei komo presidente. Anto na e momento ei. Mi a mi a opta pa postulá mi mes pasobra mi sa ku n'e momentonan aki den nos organisashon ami ku algun otro miembro mas ta esnan ku t'ei laga mi bisa di primera ora. Anto for di na inicio di e partido. Nan no ta hopi, bo ta bo tin por ehempel ami, bo tin un señor Rigo Todey cu no tabata riba e prome lista pero e tabata si tey como como miembro, e tabata sostene su ruman defunto Amerigo Todey cu e tempo ey tambe tabata riba lista y tabata e esun ku a firma statutonan tambe di Movementu Futuro Kòrsou, e tabata e promé tambe presidente di partido ke men di te kaminda mi ta kòrda si nos ei sigur pasobra señor Pisas mes tambe pero ta miembronan ku señor Pisas ya kaba ta lider y pa e funcion cu e ta ocupa como lider di partido e ta forma parti di e directiva tambe. Ke men di ami a sinti cu ey laga mi postula mi mes pasobra mi ta kere cu si bo ta busca un un presidente pa un organisacion politico e mester ta un persona si cu tin conocemento di e organisashon for di na momentu di su inisio na modo di papia ku ku sa e konosé e historia di e partido, anto esei tabata un dje motibu un dje motivashonnan pa kual ami a postulá mi mes. Kiko ta e ròl di un presidente di un partido? Bon wak, komo Organisashon polítiko ta bo direktiva i bo statuto ta indiká esei tambe, ta bo direktiva ta esun ku ta dirigí bo organisashon polítiko. I komo e organisashon polítiko di mas grandi na e momentonan aki den polítika na Kòrsou, mi ta kere ku ta importante pa nos tene kuenta ku e ta un ròl sumamente E tin su retonan kuné, e ta sumamente importante, anto ya, nos a. Menshoná nos algun reto ku nos por imaginá sigur ku lo. Wak, komo komo organisashon, mi a bisa sigur ku ami sigur ke traha riba e parti di komunikashon, tantu interno komo eksterno, mi ta hinka man den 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 eigen boezem ku último añanan Dor di e kresementu asina lié, aselerá di e organisashon, un dado momento bo no por a para ketu na delaster un kos ku mester a hasi. Komunikashon ta un di e partinan sumamente importante. Mi mes a bini for di e mundu ei despues di a laborá mas di 30 aña den prensa, ke men di mi sa e importansia di komunikashon. i komunikashon transparente, tantu paden komo pafó dje organisashon. Mi ta kere ku nos tin ku, manera mi a bisa, nos tin ku traha riba, entre otro, un dje retonan grandi ta traha riba formashon di nos miembronan pa sobra komo organisashon polítiko i esun di mas grandi awor aki, bo tin ku traha riba fortifikashon di bo base. Anto si bo ke Fortifiká bo base, esei ta nifiká bo tin ku forma i eduká bo hendenan. Den e proseso ei, mi ta kere ku e tin ku bai, bo tin ku enkaminá e proseso ei huntu ku e proseso ku nos ta hibando kaba den e organisashon, ku ta e proseso di rehuvenesementu, pasobra bo mester di e hóben ku mañan djoske ta tuma e riendanan over, pero banda di dje bo tin ku traha tambe i pone atenshon na e grupo di adulto mayor i tambe e grupo ku semper tabata na mi kurason ku ta e grupo di hendenan ku un deskapasidat i bo tin ku traha tambe riba e parti di pa bo por atraé mas hende muhé pa nan por partisipá aktivamente den politika. Pasobra hopi bia bo ta misa nos tin hopi hende muhé den nos komunidat ku e kualidat i kapasidat pero hopi bia. Nan no ke partisipá aktivamente den polítika debí na e echo ku den polítika, manera nan ta bisa, hopi bia bo ta wòrdu ataká, bo ta bira blanko di krítika, hopi bia bo ta tende ora bo drenta den polítika bo mester tin kueru di olefante pa bo por wanta tur e atakenan. Anto esei ta pone ku hopi bia e hende muhé ta distansiá su mes un tiki, anto p'esei mes Ami ta sumamente contento cu ayer anochi, despues di algun aña atrobe, nos como organisacion tambe tin un hende muhe awor den e e directiva, den persona di Mercey Doran, cu a postula su mes, el a keda elegi tambe ayer anochi, ke men di mi ta kere riba e parti di formacion di nos hende muhenan tambe pa mas participacion activo den politica. Dus tur eseinan ta puntonan sigur ku komo presidente aktual di e organisashon nos ta ban traha riba dje. Pero kon lo bo konsehá un hende muhé, un dama, apesar di e kosnan ku bo a indiká señor Jung, bo mester tin no kuero olefante so pero kuero di kokodrilo ku olefante tur pariu, kiko lo bo konsehá un hende muhé anto bisa bo sa? Bo sa ami ami semper mi ta bisa den den bida mi ta wak tur kos for di un un punto di salida positivo. Mi mes den pasado m'a yega di di sigui un curso, un formacion con pa bo por cambia bo mente pa un un mente cu ta pensa positivo. Esey ta ami su punto di salida semper. Mi no ta mira un un glas mitar bashi, semper bo tin cu wak e glas mitar yen. Anto esey semper mi ta usa pa Asta e hende muhé, mi ta bisa, empower bo mes, empoderá bo mes i no laga krítika òf atake ta loke ku ta limitá bo di sigui desaroyá i progresá den bida. Nos mester di hende, mas hende muhé aktivo den polítika. Awor aki den nos frakshon di Diestres nos tin un hende muhé. Mi ta bisa lo bo ke tin mas pa bo mira e balanse, pero e partisipashon aktivo di hende muhé den politika mester tei. Pero ta p'esei mi ta bisa nos ta bai traha riba dje, anto ami lokual ku sigur lo mi ke hasi ta enkurashá, empoderá e hende muhé di tende Ban pa bai, no no limita bo mes y pasobra bo ta bisa bo ta tende cu tin critica, atake, bo ta, no, si bo sa ken bo ta, si bo sa unda bo ke bai, no laga nada limita bo. E y e ta conta no pa hende muhe so, pa hende en general. Corecto, corecto. Empodera bo mes, sa ken bo ta y kico cu Hende ke ataká bo. Anto bo ta wak komo ta sorpresá bo mes tambe ora bo kere den kos. Eksaktamente. Hopi bia ora ku bo haña sierto atakenan no, bo ta mira tin bia atakenan baho, pero sin niun klase di base. Nada ku ta. Anto awendia ku Facebook pió ainda. Pió. Pero Ter e realidad, loke ku mester tabata un un medio di komunikashon sosial. Korekto. Akinan sigur bo ta tuma nota ku el el a bira manera un un medio pa ataká i difamá hende. Kon ku ta, sin rèspèt, esei ta bèrdat. Televidente, radio oyente, nos ta hibando un kombersashon ku presidente nobo di Movementu Futuro Kòrsou, ku ta señor Ramon Young. El a kaba keda eligí ayera anochi pa su membresia di partido. Awor ki nos ta ilustrá bo e miembronan di direktiva aktual, si nos Kamer di Kontrol por laga nos ilustrá esaki informando señor Young por introdusí nan e miembronan nobo di direktiva ku a keda eligí ayera pa ku miembro. Bo ta tuma nota di dje aki sintá na mesa, por ehèmpel diferente personanan ku bo konosé, presidente di parlamento, minister Gilmar Pisas tambe, pero señor Yeung lo indiká nan ròl den esaki. Meneer, señor Yeung, aki na mesa ken nos ta mira aki? Sí, di robes pa drechi nos ta mira señor Fergino Brownbill, e ta aktual presidente di parlamento ku tambe ta un miembro nobo den direktiva. Banda di dje tin señor Jonel Carolina i señor Rigo Todey, kendenan ambos tabata den e directiva anterior. Mi persona cu a keda eligi como presidente, señor Gilmar Pisas, i hunto cu nos tambe riba na mesa. lo bo haña tambe señora Mercé Doran, ku ta e dama ku a keda elegí, i tambe señor Sandy Losiabar, ku tambe awor ta forma parti di direktiva di MFK. Ke men di nos shete ta formando e direktiva nobo di MFK. Sí, lokual ku nos por ilustrá tambe kisas nos tene e resultado di e votashon ku tabata tin ayer anochi. Bo vishon a korto plaso riba bo presidensia awor aki, señor Yu? Bon, manera m'a indiká, lokual ku nos ta bai hasi otro siman, pasobra for di ayer anochi m'a palabrá ku e miembronan nobo di direktiva ku e dos dianan aki ta dos dia bastante okupá komo ku nos ta bai tini e reunion di e komishon temporal di Karibe di Parlatino. Ke men di e dos dianan aki nos ta basta okupá ku esei, pero nos ta laga e e drùk i despues ora ku kaba djabièrnè ainda bo mester bo ta bezig ku algun di e miembronan ku lo ta akinan pa despues nan por ku e nan biahe di regreso, ke men nos ta laga e dianan okupá aki pasa, pero pa komienso di otro siman kaba nos lo ke programá e promé reunion di direktiva kaminda ku nos ta bai kaba di repartí e puestonan pa e e direktiva, laga mi bisa dagelijks bestuur, repartí e puestonan di sekretario ku tesorero, segundo sekretario ku segundo tesorero, komisarionan, pa asina nos por repartí e tareanan i tambe pone e puntonan, laga mi bisa, di akshon ku mesora nos ta bai kuminsá traha riba dje. Pero mi ta kere ku manera mi a indiká, Komunikashon sigur ta algu ku nos ta bai traha. Duru riba dje. Ablief? Ta bai traha duru Ku riba dje. nos ta bai traha riba dje. I ayera mi a indiká esei tambe na koleganan di prensa ku ta tei, m'a ekstendé un man na prensa. Anto mi di mi ta spera ku komo presidente nobo di e organisashon nos por haña e mesun man i ekstendé di parti di prensa pasobra nos sa ku den trias politika bo tin e poder legislativo, ehekutivo, esun hudisial pero bo tin e di kuater poder ku ta prensa. Anto mi ta kere ku ta huntu nos tin ku uni forsa si realmente Nos ke sigui traha na bienestar di e pais aki. Sí, e televidente por interkambiá huntu ku nos tambe atraves di nos WhatsApp sinku seis sinku, sinku ocho ocho ocho. Aki algun televidente òf radio oyente ke sa di señor Yeun kon e ta bai stòp ku e hendenan ku ta ataká hende den forma di mas baho. Aki e ta para ketu tambe di un miembro di partido mes den su bachi di ku ta e ta indiká señor Silvania. Pues kon e ta bai traha riba esei ya ku e ta papiando aki di komunikashon. Wak, mi ta kere tur hende atrobe. Kada un hende tin su karakter, kada un hende tin su forma di ta. Anto atrobe bo ta bo ta traha riba e parti di komunikashon, riba e parti di kon atendé ku hende, pero si Nos ta kue por ehèmpel e e persona di Javier Silvania riba su mes, nos tur ta nos tur por a tuma nota ku e último tempunan señor Silvania a kambia su forma di di laga mi bisa di komuniká òf atendé ku ku hende. Esei e mes tambe ta bisa bo, bisa bo el a e ta tur dia di nobo e ta purba. Laga nos ser sinsero, señor Silvania tabata un hende ku a drenta den den partido MFK, pero nunka anterior e tabata forma parti di niun organisashon polítiko. Ke men di señor Silvania ta un Laga mi bisa un un politico con nos por bisa un un politico pa loke ta politica no no atendi no atendiendo su parti di su conocemento su conocemento e ta un profesional e e sa e tur cos pero ora cu nos ta papia laga mi yam'e di diplomacia politico e no ta un politico ta awor aki e ta Siñando, e ta hañando tur e ingredientenan pa e por sali pafó komo un polítiko. Anto mi ta kere ku tur kos, tur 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 proseso ta tuma su tempu. Anto awor aki bo ta bo ta tum bo ta mira bo ta ripará esei na dje, su forma, su aktitut, su forma di komuniká a kambia konsiderablemente pasobra e tambe a bin ta traha riba e parti ei. E tambe ta konsiente, e tambe a haña krítika riba e forma ku e ta komuniká, ke men di e ta konsiente di esei i e ta atmití ku E mester a hasi kambio den esei i bo ta tuma nota di esei tambe. Bueno pues televidente de parti final aki di entrevista hunto cu señor Ramon Yeung cu ta presidente actual di partido MFK cu a keda eligi ayera. Nos tin algun resultado den presidencial cu tabata ta señor Edward Bram ku a logra ku diesdos voto. Aki nos ta kompartí. Señor Javier Silvania tambe a postulá su mes komo presidente, bintitres voto. Señor Ramon Yeung ku a risibí mas voto ku nan, ku ta ku trintitres voto. E ta el a keda eligí e ora ei komo presidente. Komo direktiva nos ta na Señor Bram ku diesnuebe, señor Brownbill 42 voto, señor Carolina 27 voto, Dal ku ku tin 21 voto, Doran ku ta señora Mercedes Doran ku ta ku 33 voto, Livingstone ku diesseis voto, Losiabar ku ta ku bintiseis voto, Molina binti voto, pa Javier atrobe ku ta ku binti voto pa miembro di direktiva, señor Today ku binti ocho voto i Willems nuebe voto, Van Kemenade 25 voto y Ramon cu 24 voto. Esey ta e resultado di ayer anochi cu señor directiva di MFK a logra ayer. Señor Young, danki pa bo tempo. Exito cu e reto aki cu bo mes a indica con un reto chiki, un reto grandi, sigur un partido asina aki cu tin su retonan cune. Bo palabra final, bo mensahe na e comunidad. Sí, danki pa e oportunidad, danki pa permití mi awe meinta tempran den boso hogar. Anto di mi parti un invitashon na tur hende, ami ta un presidente nobo, mi orea ta habrí no pa tende, pa skucha tur remarke, tur petishon, tur Doló pasobra ta for di den direktiva di partido nos tin ku verwerk tur e lokenan ku nos tende, nos skucha pa nos wak kon komo organisashon ora bo ta hiba bo maneho kon bo ta implementá esei pa asina e loke ku bo a skucha di e siudadano por yega bèk den komunidat. Danki. Éxito. Ento Parlatino ta awe? Awe meinta nuebe or tin e apertura di e encuentro di Parlatino cu ta bay dura e dos dianan aki completo. Anto caminda cu ta bay trata cu e comision temporal cu ta atende cu temanan di Caribe. Anto awe ta bay tin e apertura, awe ta bay fiha tambe E presidencia cu directiva di e e comision aki. Ok, ok. Dus interesante. Werk aan de winkel. Werk aan de winkel, sigur sigur. Televidente, nos ta bay pa un break comercial y Jesus ta bek cu mas di bo. Moro bon dia. Danki. P'esei ASKT pa ofresé bo tur lokual ku bo ta deseá. Aki tin un tremendo kampaña ku bo mester pone atenshon na dje. Sa bo ta pendiente pa preparashon pa bo bai mundial. Habri bo orea skucha bon, blas bo radio i subi bo televishon pa bo skucha tur e ofertanan ku Melissa Arroyo ta trese pa abo televidente i radio oyente tokante e kampaña di Asko. Bo a tende J Balvin den background ei ta kitin? Bon dia, bon dia Sir Bai, felis meinta. No, mi ta contento di por tei un bia mas aki na Tele Curaçao, anto den e caso aki pa nos presenta algo sumamente great, cu ta nos campaña cu a cuminsa core for di prome di mei, anto cuminsa bo biahe na cas. Esei ta e tema eigenlijk di nos campaña, nos Summer Travel Campaign, e ta un campaña di e pakete di nos Multi Travel, cu ta nos seguro di biahe, cu tin diferente opcion, pero primordialmente pa nos invita tur hende. pa nan sera e seguro aki online. Pasobra ta esei eigenlijk ta e punto di salida di e seguro. Bo ta sinta den e komodidat di bo kas, awor aki pensando hey mi tin ku bai mundial, bo ta sinta riba bo telefòn, riba bo computer, anto bo ta sera bo seguro di biahe online den tres stap masha masha fásil mes. Kiko ta un seguro di biahe? Bon, bo seguro di biahe, laga nos kuminsá ku esei, e seguro di biahe tin dos opshon. Bo tin e seguro di biahe kontinuo, Ku hopi bia ta pa un hende ku ta biaha mas ku un bia. Mi ta konsehá bo semper, pasobra e ta pa un aña largu, anto bo ta mas ku un bia ku bo ta biaha. Si ta un bia awor ku bo ta bai mundial, despues bo sa ku bo ta bai un fakansi òf bo ta biaha pa trabou, bo ta ser'el den un bia, bo ta paga un montante pa aña, anto bo tin kobertura pa un aña largu pa tur biahe ku bo hasi. Anto bo tin e seguro di biahe ku ta esun, lanos bisa, e e un bia, e short, ku ta pa e kantidat di dianan. Pues e hendenan ku ta bai, anto ku nos enfoke awor aki e promé dianan aki sigur, riba tur e hendenan ku ta preparando pa mundial, e tres diferente weganan di Kòrsou ku sigur no sa di buelonan ku ta bayendo yen, sòru pa bo tin bo seguro di biahe. Dus si bo ta mirando e entrevista aki awor aki, bo ta sinta na kas, na trabou, ta djis bo ta subi www punt asknv punt com, bo ta pidi e multi travel, anto einan bo ta kuminsá e stapnan pa asina bo por sera bo seguro si ta tres, si ta kuater dia, bo ta sera bo seguro di biahe online. Ok, esaki Anto ta e e website. great ta. Sí, korekto. Dus e ta masha masha fásil mes, bo ta subi nos website www.asknv punt com, bo ta bai te abou di e página aki, sea ta riba bo telefòn òf ta riba bo computer, anto einan bo ta skohe e idioma eigenlijk ku bo ke, Anto eri bo ta kuminsá e proseso, bo ta ku pago di sentu, bo ta hasi el masha masha fásil mes, bo ta haña tur tur kos den bo email, pues super fásil, e no ta dura bo ni sinku minüt mi ta kere, anto bo ta ready to go, bo ta bo sa ku bo tin bo kobertura. Korekto, dus akinanan eri bo ta bai na buy now, sea ta na hulandes òf ta na ingles, anto eri bo ta kuminsá e proseso pa bo sera bo seguro di biahe. Ki importansia un seguro di biahe tin? Bo sa hopi importante, anto mi ta kere hopi bia ora bo pensa seguro di biahe tur hende ta kuminsá pensa riba ai mi maleta, e kontenido di mi maleta mas bien, pero si tin un kos ku semper ta pasa ora bo ta di biahe ta doloi djente. Ta manera ta un kos ku ami mes a eksperensiá dos diferente bia ku bo ta haña doloi djente, hopi bia dor di preshon òf kosnan akut manera nos ta bisa kosnan ku ta pasa un aksidente chikitu, bo a suek man, bo a suek pia, Vooral ora bo ta biaha ku mucha, den e kaso ku hendenan ku ta bai wak futbòl, bo tin bo ta haña bo ku multitut di hende, bo no sa nunka ki por pasa. Anto e seguro di biahe, dependiendo bo pakete, e ta duna bo kobertura eigenlijk ku bo por yega un dòkter òf un emergensia pa tipo di kosnan asina aki. Naturalmente, bo tin opshon di e seguro di biahe kòrtiku òf e largu. E seguro di biahe largu ku ta esun pa un aña tin sierto koberturanan ku ta kuminí bo mas tantu. Pero e montantenan di hospital ku dòkter vooral na Merka ta ta hopi haltu. Anto e seguro di biahe hopi bia ta duna bo e trankilidat ku bo mester pa ora ku bo ta afó bo sa ku bo tin e kobertura ku ta kubri e gastunan aki i entre otro tambe e kontenido di bo maleta si algu tin ku pasa. Anto ya bo no ke pensa riba kosnan malu pero tin sierto di e paketenan ku ta kubri asta si tin ku sosodé ku un hende ta fayesé den eksterior. Anto e kurpa tin ku wòrdu tresé bèk Kòrsou. Tur esakinan tin den un seguro di biahe. Nos tin kuater diferente pakete. Esei e hende mes por skohe online anto bo ta mira kita e kontenido i kita e montante di e kobertura pa kada unu tambe. Oke, anto bo mes por adaptá esaki si bo ke. Korekto, bo mes ta skohe kua bo ke, si. Oke, televidente i radio oyente mester skucha nos tin un imágen tambe ku nos por kompartí ku bo di kon ta bai hasi esaki stapgewijs. Tantu e Kamer di Kontrol ta prepará esaki. Nos a sucha J Balvin awor Sí. Dikon? Ainda si nos un. Korekto, pasobra awor aki bo summer travel campaign ku ta kuminsá for di den bo kas ta hiba bo North Sea Jazz. Dikon nos a skohe North Sea Jazz? Pasobra nos ta bisa, uno, nos ke pa e duna oportunidat na esnan ku ta bai futbòl, pero tambe esnan ku ta prepará pa bai fakansi. Pasobra nos sa ku despues di futbòl òf por ta durante di futbòl mes tin otro hendenan ku ta bai fakansi. Unda ku bo ta bai na mundu, bo por sera bo seguro di biahe. Anto ora bo bin bèk, sea ta for futbòl òf for di bo fakansi, bo ta den kontienda pa bo gana dos pakete di North Sea Jazz pa tur e anochinan. Anto huntu ku esei bo ta gana tambe tres anochi na Courtyard Hotel na Otrabanda. Pues bo no tin ku preokupá ku nada, pasobra bo outo ta di parker einan, bo tin ku djes kue bus na ref, bo ta drenta, bo ta bai, bo ta yega World Trade Center, anto abo ku un persona mas. Bosan ta disfruta di e tres anochinan di jazz. Dus un pakete kompleto, un persona ta gana dos package pa North Sea Jazz anto ku su tres anochinan di estadia na Courtyard Hotel. Wow. Dor di simplemente sera bo seguro di biahe. Ok, ban pa e video, Kamer di Control. Si. Ta importante pa mi bisa si ku tin un mínimo mará na esaki si. Dus e mínimo ta 50 florin. Paso naturalmente bo tin pakete, si mi no ta ekiboká e pakete di mas haltu ta 6 florin. Tin gasto administrativo ta bin ariba, pero e mínimo pa bo ta den kontienda ta 50 florin si. Anto tin bia tin hende ku ta kere ku nan tin seguro, tin sierto ticketnan ta bin ku seguro aden, pero semper ta bon pa abo tin bo kobertura. Anto den e kaso aki ku un mínimo di 50 florin, Bo ta den kontienda pa gana un package ku tin un balor di mas ku 2500 florin. E pakete kompleto, tantu di jazz komo e hotel huntu. Pues probechá. Ami lo bisa tur hende, sigur esnan awor aki ku ta pendiente pa nan bai futbòl, kualke un dje destinashonnan, subi www.asknv.com, bo ta skohe multi-travel. Anto na momento ku bo skohe multi-travel, outomátikamente e ta bai hiba bo Na e paketenan bo ta skohe kòrtiku òf largu, anto bo ta sera bo seguro di biahe den tres steps masha fásil mes. Bo ta kla for di awor aki ku bo seguro di biahe, pero mas importante, aparte di bo kobertura, ta ku bo ta den kontienda pa bo bai jazz tambe. Oké, ta bon pa bo splika un bia mas kisas e doorlopend verzekering, e diferensia ku ta doorlopend i short term. Bon, e short term ku ta esun ku bo por skohe e kantidat di dia, pues laga nos bisa si ta shete dia bo ta bai, nos ta konta e momento ku bo avion ta lanta, nos no ta konta anochi, e dia ku bo avion ta sali te ku e dia ku bo ta yega. Dus laga nos bisa si ta shete dia, bo ta sera bo seguro pa shete dia, anto bo tin kobertura pa shete dia tambe for di na momento ku bo sali te ora bo yega Kòrsou. Kòrda si pa e kampaña ta konta un mínimo di 50 florin bo total mester ta. Anto bo tin kobertura pa e shete dianan ei. Esun loke ku nos ta yama e continuous, ku ta e doorlopend reisverzekering, esei ta konta pa un aña. Pues si bo ta sera el e awe, e ta konta te ku, awe ta dia 20, te ku 20 di mei 2027, pa un aña largu bo no tin ku preokupá bo mes kualke biahe ku bo ta bai, sea ta trabou, ta fakansi, ta futbòl, bo ta bai Aruba bin bèk, bo ta bai Boneiru bin bèk, si ta un òf dos dia, bo tin kobertura pa un aña largu. Te ku un máksimo di 90 dia sí, dus bo biahe por dura 90 dia máksimo aan één stuk, pero pa un aña largu bo tin kobertura. E diferensia di mas grandi ku tin akinanan, aparte di ku e ta pa un aña largu, ta e echo ku esun doorlopend, na momento ku algu pasa bo ta haña un number di WhatsApp internashonal ku nan ta atendé bo mesora dependiendo di kiko e nesesidat ku bo tin si algu a pasa ayafó. Por ehèmpel si ta dòkter, nan ta bisa bo ekis dòkter, ekis hospital bo por bai pa bo haña servisio, anto esaki ta wòrdu kubrí mesora. E kortlopend, bo tin ku kuminsá na paga e gastunan, anto despues bo bin Kòrsou bo ta claim. Esei ta un di e e e diferensianan di mas grandi ku tin den e dos seguronan. Dus ami ta bisa semper si bo sa for dje aki ku bo ta bai tin mas ku un biahe e aña aki, skohe mesora pa e doorlopend, pasobra bo sa ku bo ta Mind free, bo no tin niun dolor di kabes pa un aña largu, bo ta segurá na momento ku bo ta yegando bo fecha nos mes ta manda un reminder pa bo ku ey bo seguro ta bai kaduká, pues bo no tin ku preokupá bo mes ku nèt nèt nada. Dikon mi dio kis pa Aska? Pasobra Aska ta duna bo e trankilidat ku bo tin mester. Nos ta duna bo e posibilidat pa bo sinta den e konfortabilidat di bo kas, sera bo seguro di biahe sin ningun dolor di kabes. Anto den e kaso aki, spesífikamente pa e produkto produkto aki, Nos ta hiba bo jazz. Ke men dushi ta pa bo bai bo futbol bin bek, anto sinta warda wak si abo ta e ganador di e dos paketenan di jazz aki huntu ku tres anochi estadia na Courtyard Hotel. Dus bo ta disfruta, bo ta bai bo jazz, bo ta lanta meinta, bo ta breakfast, bo ta enjoy, anochi bo ta djis kana bai ref drenta bus bai jazz atrobe. Dus bo ta disfruta sigur sigur, anto mas ku tur kos loke ku nos ta para p'e ta e konfiansa ku nos ta duna na nos klientenan, anto nos ta purba semper di duna nos klientenan e trato personal. Den e kaso aki, e seguro aki ta un seguro, un kampaña pa esnan ku ta serele online solamente. Mi ta tribi di bisa, por ta mi koleganan awor di bisa, e e, pero bo sa ku tin hopi hende grandi ku no por traha fásil ku tipo di sistemanan online. Anto si tòg bo ta bisa, ey, mi ke ta den kontienda, ami la tribi di bisa bo pasa serka nos na ofisina, Anto nos ta yuda bo via di bo telefòn mes pa bo hasi tòg bo seguro di biahe online pa bo ta den kontienda. Esaki spesialmente pa e hende grandinan ku tòg no tin e fásil pero ta bisa e e mi mi ke ser un seguro di biahe por ta mi ta bai un kaminda, mi ta bai ser ku ñetu òf algu. Anto bo ke ta den kontienda, nos ta hasi el pa bo. Anto nos ta purba esaki di duna tur nos klientenan e trato personal pasobra serka nos bo no ta djis un number, bo no ta djis un kliente pero bo ta parti di e famia di Aska Insurances. Tin edat mará na sierto dje seguronan sí, tin kosnan ku ta wòrdu ekskluí for di sierto seguro. No ta nifiká ku bo no tin kobertura, pero tin sierto kosnan médiko ku ta ekskluí, pero kada kaso ta personal. Dus mi ta bisa mas bien laga un hende tuma kontakto ku nos, anto eri nos ta wak a base di bo edat. A base di unda bo ta bai, etc. Anto nos por wak kiko si, kiko no por. Mi no ta bisa ku semper ta si, pero tur kos ta depende di e edat, anto kiko ta e kobertura ku bo ta haña si òf no. Drenta den kontakto ku ASCA pa bo sa ki i edat, ki eksepshon tin pa bo. Korekto. Personanan ku ta puntra via nos sistema di WhatsApp ta tin ki edat, esaki ta ya bo sa kiko bo situashon personal ta, kada ken ta otro. Kua ku ta e fayo ku un famia ku sera seguro di biahe sa hasi Tin bia ku bo sa pa nan tene kuenta ku esaki. Bo sa, mi no, mi no ke bisa un fayo, pasobra ora bo sera bo seguro di biahe souiso semper ta importante pa bo wak loke ku nos ta yama e letter chikinan. Kiko ta loke ta kobertura si òf no. Mi ta duna bo un ehèmpel, tin hende ta kere ora nan sera un seguro di biahe ku si algu pasa bo maleta, bo ta bin claim bo maleta ku a kibra. Pero e seguronan di biahe no ta kubri bo maleta, nan ta kubri e kontenido di bo maleta. Dus si bo maleta kibra, nos no ta kubri esei. Niun seguro no ta kubri esei. Nos ta nos ta kubri e kontenido. Mi no ke bisa fayo, pero semper ta importante tambe pa bo sa kiko tin den bo maleta. Pasobra tin bia bo ta haña bo ku bo tin ku claim, bo no sa kiko tin den bo maleta, por ta bo no ni sa su preis. So semper ta importante, si tin kos ku bo kumpra hopi tempu pasá, bo no ta warda e bon. Nos ta bai riba e loke ku ta e balor riba merkado awor aki, pero semper ta konsiente di loke tin den bo maleta, evitá pa bo tin kosnan di balor haltu den bo maleta. Anto un bia mas manera mi ta bisa, si bo ta bia ku famia, si bo ke tin e trankilidat, ami lo skohe pa e doorlopend reisverzekering. Dikon? Pasobra ora ku bo ta bai ku vakansi bo no ta bai ku 5000 florin èkstra pa si un kos pasa mi por paga pa drecha djente òf algu asina pensando ku ora mi bin bèk mi ta claim. Pasobra esei ta e proseso di un kortlopend. Abo ta paga e dòkter, bo ta yega Kòrsou bo ta claim. Pero ku e doorlopend bo no tin e doló di kabes ei. Bo no tin ku pensa, hai Dios nan mi tene algu na banda. Pasobra e number di whatsapp ku bo ta haña, bo ta whatsapp bintikuater ora pa dia anto nan ta kontestá bo mesora. Anto e rei bo sa ku nan ta djis bisa bo, ei bai ekis hospital ta mas serka, ekis dòkter ta mas serka. Pues komo famia Ami lo bisa semper, skohe pa e doorlopende reisverzekering, pasobra bo tin un peace of mind extra Bon. ku bo tin dor ku e ta doorlopend. Bon tip bo haña aki mesora, televidente. Ki ta mi un momento pa bo sera un seguro di biahe? Promé ku bo bai, un siman promé, e Bo por di. skohe sintá na airport. Semper nos ta bisa si promé ku bo bai, pasobra semper ta importante pa bo tin bo dokumentonan, nos ta mira si bo tin ku claim ki dia bo a sali. Pero e loke ku nos ke Enkurashá tur hende ta ku unda ku bo ta bo por sera bo seguro di biahe. Si bo a lubidá mes bo ta sinta na airport, dor ku e sistema ta asina fásil, bo ta haña bo pólisa den bo email, bo por sinta siña na airport mes. Naturalmente, si bo sa fe ora aki ku bo ta bai futbòl, bo ta biaha dies, diesun, diesdos di yüni, bo ta kita e fei man fo'i ora aki, paso e ta skohe, bo ta skohe e fechanan ku bo ta biaha si ta kort lopen. Pero t'esei eigenlijk ta loke ku nos ke enkurashá tur hende, Anto ku unda ku bo ta, si bo ta na trabou, bo ta na kas, si bo ta un otro kaminda, anto bo sa ku bo tin ku bin bèk Kòrsou, pasobra solamente pa yu di Kòrsou si. Unda ku bo ta, si bo tin bo fecha, bo por sera bo kortlopen, pero si bo sa tambe, no ta futbòl, por ta ta biahe di trabou, tin hende ku ta biaha tur siman, tur luna, sera bo doorlopend reisverzekering, anto probechá awor aki te ku diesinku di ougùstus, Pa bo tambe ta den kontienda pa gana dos pakete di jazz i tambe tri night stay na Un Courtyard. televidente aki ta puntra ku esei ta sigurá fe na momento ke sali kas. No, e ta bo seguro di biahe ke men ta na momento ku bo ta pafó si. Ken tanten ku bo ta na Kòrsou, nos tur tin SVB òf mayoria di nos tin SVB, dus si un kos pasa, laga nos bisa na airport na Kòrsou, bo ta kai bou di bo SVB. E seguro di biahe ta kuminsá konta na momento ku bo bai den eksterior te na momento ku bo yega Kòrsou bèk. Dus, ban bisa si ta den kaso di un maleta, klaro ku e ta konta te na momento ku bo biahe kaba. Dus, si algu pasa riba bo ruta di Merka pa Kòrsou, e ta keda kubrí. Pero e ta kubri solamente bo biahe sí. Oke. Aki tin hende ta bisa Ta bon pa bo bay dentista prome ku bo biaha. Ah, tin bia e preshon di avion ke esei nan ta hasi efekto riba kosnan ku bo no ta sa mes den bo den bo kurpa. Pues semper ta bon pa bo tin bo seguro di biahe si. Hopi bia komo mucha yòn bo ta pensa ai nada no ta pasa mi ta bon bon. Pero bo ta mira e balor ora ku algu pasa sigur sigur di esaki. Melissa Arroyo, danki. Danki pa bo informashon i Nos ta sera ku e imágennan, ku e videonan ku tin. Anto e palabra último mi ta lege na bo. Sí, no, mi ke invitá tur hende, si bo sa ku bo ta bai di biahe den e próksimo aña aki, probechá awor aki te ku diesinku di ougùstus, sera bo seguro di biahe, bo por gana dos pakete di Curaçao North Sea Jazz huntu ku un three night stay pa Courtyard, ke men bo ta bai i bo ta bin bin disfrutá di bo jazz aki na Kòrsou. Mi ke invitá tur hende tambe sigui nos páginanan di Facebook i Instagram. Anto ri bo ta sigui ta al tanto di tur loke ta bay pasa den e proximo simannan aki pa pa cu e campaña aki. Anto bo por yama nos of manda un WhatsApp na shete tres kuater 5566. Pues 734 5566, sea ta bo seguro di biahe òf kualke un seguro ku bo ke tuma kontakto ku nos, anto nos tin sigur un lugá pa bo den e famia di Aska Insurances. Sera bo seguro di biahe anto gana. Sigur sigur. Nos ta bai pa un brek komersial i Jesus ta bek ku mas di bo. Mòru bon dia. Puntra, si, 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 si. Ok, no, great, great, great. Shonan, un programacion nobo na camina, bo ta mira e caba, Caballero Keanu Pacial, hunto cu nos bon bini colega. Danki. Hunto cu nos aki. Mauro, bon dia. Danki, danki, danki pa laga mi tei hunto cu boso un rato. Con yama e? Carijtje cu Keanu. Carijtje cu Keanu. Correcto. Kon bin Carecho kon? Ya, Carecho ku Keanu a tabata ta un produkshon, un produkshon, e tabata un, ya, un show ku nos ta tin ku Aubrey, Amerika. Ok. Den nos tabata bezig ku Miss Curaçao Teenager. E nan a Carecho ku Keanu a nase. Nos tabata hasi entrevista ku eigenlijk e partisipantenan. Nos konta nan, laga hendenan ku ta wak riba social media, laga nan sera konosí ku nan un tiki mas mihó. So hopi bia bo ta bira un mis, anto bo no sa bo no sa kon su personalidat ta fásil. Sí. Anto e bedoeling tabata ta ku e kareicho aki mi ta papia ku e e mis anto bo ta ser konosí ku nan mas mihó. Anto na momento ku mi a kaba ku e e ku Aubrey mi di bo sa tòg e kareicho mi ke lag'é keda tòg bibu. Anto eri mi a bin ku e idea na Tele Curaçao nan a tuma mi ku brasa abrí. Sí. Anto einan eri nan a hasi e soño di mi realidat. Anto awor aki kareicho ku Keanu ta por kuminsá otro siman ku Dios ke. Ki dia otro siman? Djarason mitar di ocho. Djarason mitar di ocho aki na bo planta nashonal Keanu Pasial huntu ku Kareiche ku Keanu. Ei si. Ke nos ta ban spera? Ke bo ta ei? Lokual ku bo spera ta un guest star super amplia. Bo ta baña diferente, no simplemente artista so, anto esei ta lokual ku juist ta mi focus tambe ta. Mi a bisa ku den Kareicho mi no ke trese hendenan ku ta famoso so, pero mi ke trese tambe Personanan ku por ta ta bezig positivamente bezig den no lokal pero internashonal tambe, anto mi ke laga mi ke laga Kòrsou sa e pasonan ku nan ta dal. Anto hopi hende di e guestnan ku nos tin mi por gaña mi mes ta keda hopi impreshoná, mi tin par di hende ku ora ku mi a kombersá ku nan Mi mes no tabata sa sierto kosnan ku nan tabata hasi, anto mi e ta pa ami tabata un wow moment. Anto mi ta mira ku nos yu di Kòrsounan ta bisa ta dal pasonan hopi grandi, no simplemente lokal, pero internashonal tambe. Nos a tuma nota tambe, bèrdat, bo ta riba ku Aubrey tempu ei riba plataforma sosial. Korekto. Kiko inspirá bo pa bo bira un, nan bisa un presentadó ora ku bo ta? Bo sa, mi ta kere na momento ku mi a traha ku Aubrey, mi a haña un bista un tiki mas amplio di kon e mundu aki ta kome i bebe di dje. Anto e esei mi ta kere tabata un el a nam un gana pa sigui, pa sigui ku e kos. Anto un kos ku semper ta ora ku mi ta hasi mi mi contentnan riba social media mi ta keda haña e e e komo ta bisa e goeie reactie di e publico. Anto einan tambe bo ta bo ta sinti ku ah no bo sa bo ta bisa ku algu bon e nan ta gun bo anto bo tambe tin gana di sigui e kos. Anto ya djei mi ta kere e ori e gana pa a sigui a a a bini. Oké, ta un programa diferente episodio bo ke trae, diferente. E bedoeling ta pa nos bai mas ku un seizoen. Awor aki ta un seizoen nos tin grabá, nos falta, si mi no ta erá, nos falta tres episodio mas pa nos kaba di kompletá e season unu. Dus, mi sa, mi sa si Ana ta bisa tabata, pero as het goed is, nos tin ku bai mas seizoen si. Oké, oké, kua Ana esei ta? Ana, Ana ta Annelies, ta mi producer. Oké. Dus, si. Ana Beato? No. no? Ay, no sé qué sa. No, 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 viejo, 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 viejo. no, um, no sé, Ana. Di nos colega Ana. Correcto, Ana. No, no, Ana, productor. Claro, No, claro. Ana hoy cu ta haciendo un Sí, sí, tremendo sí, papel. sí, sí. Ana hoy también. Sí, mi por gaya, mi tin un Mi por buen mors con él, mi por No, mors no, con no, él. claro, no. No, pero Ana, sí, sí, ta Ana, ah, local como bisa Ana, tur cos como bisa Ana, Ana kue buta nan tur realidad. Tur cos como bisa Ana, tur soño como ta bisa Ana, Ana di como no, nos ta bai pe anto. En verdad, mi mira wo aki. Krijg ku Keanu. Ate, Ete. Ba kuminsa ke kareiche. Aha. Abo tin gasolina. Pa bo keda kore ronco so, baby. Claro, claro, Kua ta claro. e prome historia, kua ta e prome artista djarason awor? Um, e, e mi sa si mi bis'é, mi ke lag'é tòg den spanning, pero mi ta kere, nan nos bisa komo ku nos E den. ta kantante, e ta un beisbolero, e ta un No, e no ta arkitekto. kantante, e no ta beisbolero, lokual ke ta, mi ta kere ku nos tur sa ku nos bezig ta bayendo World Cup. Ok. Anto eri mi ta bisa, mi ta lag'é te inanan, Aha. e ta un dje persona, no un dje persona den team, Pero e ta un dje personanan ku a hunga hasi un impakto hopi grandi pa nos a yega World Cup, mi bisa asina. Wow, ok, nos ta legi. Sí, mi ta legi un tiki, un tiki. Sí. Coloca mitad di ocho bo mester sintona tele, sintonisa televidente y radio oyente aki na bo planta nacional Tele Curaçao. Um, Carijtje Kukiano, e nomber ei ta great, e nomber ei ta great. Sí, e ta catchy, e Sí, e ta catchy, e ta catchy, e ta catchy. Ta manera un carijtje, nos a bira un carijtje, anto bo ta ser conoci cu Personanan clave den nos comunidad di esey. Cual ta un di e historianan cu a impacta bo mas cu bisa amo? Bo sa, un di e historianan cu mas a impacta mi tabata un, ya, como mi por bisa? E ta un persona cu mi no tabata sa cu tabata yu Corsou. El a bin Corsou despues di hopi tempu. Anto e ta un, ya, e ta un artista, pero aparte di un artista e ta haci hopi mas cos den banda di esey. Anto mi a pensa cu e ta un persona cu, ya, mi esaki ta algo cu mi ke bisa, mi ta djis, mi ta djis laga bisa te einan, e ta un persona cu e ta diseña paña pa ruman homber di Michael Jackson. Anto ta yu Kòrsou papia papiamentu full dus esei pa ami ora ku mi mes haña sa e notisia ei den ora ku mi ta papiando kuné mi a keda manera wow mi mes no por a kere pero si. Un kos sigur impactante grandi yu di Kòrsou. Yu di Kòrsou. Riba un plataforma grandi asina. Klaro. Wow wow tremendo ku esaki. E ta un programa ku ta dura un ora? No, e ta dura mei ora. Mei ora, mei ora net, pa despues cuminsa cu Telenoticia. Noticia cuminsa net den e vibe ei. Correcto. Di Telenoticia. Ok, no, great, si nos sigur sintonisa otro siman. Otro siman, djarason, mitad di ocho. Mitad di ocho, na nos ta claba pa nos wak e prome invitado cu su historia aki, tremendo esey ta. Sigur, sigur. Pendiente pa mas. Sigur. Te aki bo ta yega of ki mas bo ke spera ku bo karera? Ku mi karera, de facto lokual ku mi ke bai, mi ke bai studia eigenlijk afó, mi ke bai hasi teater. Mi ta bezig ta aktua tambe parti di lokual mi di mi programa, mi ta un aktor aki na Kòrsou. Mi ke bai hasi esaki mas profeshonal afó. Pero mi ta kere mi ta bai wak un ratu pa mi bai afó, mi no ta kere mi ta bai ainda, pero mi ta kere boso lo mira mas di mi sigur aki na Tele Curaçao. Nos tin mas planningnan ku nos ta bezig ta hasi, dus tin mas kosnan ku ta pendiente pa bin kaya, anto ta kosnan heavy. Awo, kon bo ta hasi ku bo produkshon? Pasobra tin bia bo sa bo ta tende historia di hende, mi mes tin ta mak mesi tambe di diferente programa, bo sa hende ta kuminsa konta nan kon nan, anto den el tempo tin auto bai E Quincy corta esaki no inke sa eke pero esaki bo ke pe keda pero bo sa kon e bo ta e Bo sa lokual ku nos ta purba di hasi ta nos ta purba di mak duidelijk dus ora ku nos a graba mi tin un momento ku mi ta dal un klap anto nos sa ku djeinan bai pariba no no por kòt anto na ke na momento ku mi dal e siguiente na mi dal e siguiente klap i nan bo sa ku ta informashonnan ku No necesariamente bo mester bo mester usa, pero bo sa si bo mester tòg bo tin coffee shots ku bo por usa. Dus nos ta tòg pruba laga e e informashon balioso keda dilanti, keda bin dilanti, anto ya asina e ta bira mas leuk pa e televidente ku ta wak i tambe pa e gueststar ku ta den e entrevista. Señor Pacial. Señor. Colega, mi ta contento cu nos ta bisa ta duna hobennan oportunidad. Sigur. Caranan nobo, mi ta cu hopi talento. Nos a sigui bo riba e trayectoria di certamennan. Sigur. Otro otro cosa, un carnaval tambe. Cabo, corecto, corecto. Si, si, si. No, nos ta contento cu a hala bo den. Claro. Hala bo den pa nos asina ki expresa e talento cu bo tin y tambe pendiente pa nos haña mas y mas di parti abo ku bo por kompartí ku mundu henter atraves di bo Mauro Bon Dia. Invitashon mi ta lege na abo, na komunidat. Ok. Esaki? Ok. Mi ke invitá abo ku ta bisa wak awor aki na Mauro Bon Dia. Otro siman ku Dios ke djarason mitar di ocho wak pa bo ta sinta klabá tras di bo televishon Tele Curaçao kanal ocho pa bo sinta wak Karijtje ku Keano. Mi ta warda bo. Kai, éxito. Thanks. Kiko ta ku bo mester? Mi ta bisa ku bo. Drenta riba nos, nos ta yuda bo di esei. Riba kualke plataforma ku mi na Ana pa mi. Wel bon. E tin Ana ta p'esei bo tin mi bandoná no. So bo ta bezig ku otro hopi. E tin nos tur bandoná, e tin nos tur bandoná. Ana, bo mes sa dushi, bo mes sa. Nos t'ei, nos t'ei, nos sigui bo. Kontento ku bo ta sostené e hobennan. Ban sigui, ban sigui pa mas mihó, mas positivismo ku nos mester di dje. Pendiente pa mas di Bo Mòru Bon Dia, un djis ei, nos ta klausurá e Bo Mòru Bon Dia, pero promé ke esei ban un brek komersial i djis nos ta bèk. Yes yow, Karijtje ku Keano Pasial aki na bo Tele Curaçao. Djarason, otro siman mitar di ocho sintonisá e promé artista lokal. E tin diferente invitado spesial ku nos tin na nos kurason, yunan di Kòrsou ku ta profilando riba plataforma internashonal. Abo aki na bo planta nashonal Tele Curaçao Multimedia bo ta ña. Teki, danki Kamber di Kòntròl. Karijtje ku Keano, heavy, heavy sua. Karijtje ku Keano, pronto, otro siman ku Dios ke na bo planta nashonal, sintonis'é. Tin algun entrevista interesante, el a konta mi off camera ei algun parti ku ta bini ku bo mester ta den sintonia. Dus nos hóbennan, yunan di Kòrsou, talentoso, presentadornan nobo aki ku ta bin hasi bon trabou ku, ku men sa, planta nashonal tin pa keda shona. Esaki ta nos plataforma, un instituto kaminda bo ta haña por ehèmpel Stagiairnan manera Jayden, ki su fam ta? Jacobus, Jayden Jacobus di Sint Joseph VSBO. Saludo pa numientenan di Sint Joseph, saludo pa e dosentenan ku bo sa, nos planta nashonal te pa keda shona, un instituto. Ora Ramon disidí ku no, te aki el a yega, Ta bai baku su penshun pasobra el a perde tur kabei kaba. E ta ba bai Jayden tei. No worry Ramon, nos tei, nos tei, nos tei. Bo bes a tene foi chikito e soyo nan ta grandi. Mama wak, bo ta kore baile? Bo ta kore baile? Mama wak, mama. Kope bala, eh, koe dal duro, koe dal duro. Saludo pa Alamandei, anto kunto ku Sermon de Lima. Bo ta kore? Mama wak, soyo nan ta grandi. Eh? Sea nos ta baila nos ta baila kòrda bo nos no ta bailadó bailarina ku bo na aki no. No rabia ku mi kolega Jermon, kuidou. Esaki ta e Blue Wave, wanta bo kurpa. Nos ta bai mundial kon ku ta, nos ta bai mundial. Tur hendenan ku hasi sakrifisio pa yega mundial, kòrda sera bo seguro ku Aska Insurance. Hallo, kiko ta por pasa bo? Doló e djente, nan a bisa bo bai dentista promé ku bo bai mundial. Kos por pasa bo ei afó. Wou bo ta sigura ashonan. Nos ke manda un saludo pa nos kolega, nos kolega di televishon tambe, Nos Pais Television, Nos Pais ku a haña tur derecho di mundial, mundial, aki na Kòrsou ashonan. Aki na Kòrsou bo por sintonis'é na Nos Pais Television. Un palabra di gradisimentu ta bai na na Mavis Albertina. Un saludo pa Tom Allen tambe ashonan. Aki bo ta mira Nos Pais Television. Mavis Albertina, Mundial aki na Kòrsou shona. Bo ta sintonisá bo Mundial tur e weganan, tur e weganan di Kòrsou sigur i tambe e weganan otro ku bo por sintonisá atraves di Nos Pais Television. Un abraso, un pabien ta bai na Nos Pais Television ku tambe tur nos koleganan di medio di komunikashon ku ta Mavis Albertina i e otronan tambe ku nos ta topa riba kaya di Kòrsou, un Makaya, un Ròrò, ah. Saludo pa bosan tambe ku ta den sintonia sigur. Pabien pa Nos Pais Television ku tin e derechonan di mundial. Tambe aki na kas trankil bo por sinta basilá riba bo mundial sin ningun ningun preokupashon. Ok? Nos sa tur kos a kuminsá akinan i nos ta rementá mundu henter. Nos Pais, danki Mavis. Éksito ku e reto aki. Un sa ku nos boso ta hasi un bon trabou, bon papel. Nos Pais Television Mundial aki na Kòrsou. Bo mes sa di dje. Ok? Keda pendiente pa mas informashon i detayes ku ta bini rondó di e transmishonnan. Aki na Boter di Curaçao nos a kompartí esaki ku bo tambe un bia mas. Un pabien ta bai na Nos Pais Television huntu ku Mavis Albertina i tambe nos amigu Tom. Pabien brother, nos sa éksito ku e reto aki. Sigur no ta fásil pero bai p'e, bai p'e, bai p'e. Nos ta sintonisá sigur sigur. Papiando di futbòl kòrda seis di yüni Kòrsou kontra di Aruba. E selekshon ya ta konosí, laga nos pasa den e selekshon pa bo refresh e memoria pa nos selekshon nashonal di futbòl ku a keda selektá. Nos hungadónan di diferente ekipo nashonal a kuminsá post nan teamnan. Mi a mira Colombia tambe ayera a post su team. Un team fuerte Colombia ta bin kuné. Mi a mira tuma nota di dje ayera tardi tambe ku nan a post esaki. Brazil a selebrá e regreso di Neymar. Pero ainda tin e analistanan ta bisa, Neymar e por e por profilá ainda. Nan a laga João Pedro afó. E tin un par di analista krítiko riba esaki. Kon bin a bai ku Neymar, pero e pueblo a roga pidi pa Neymar. Neymar ta bai huntu ku Brasil, e fanátikonan di brasilero aki na Kòrsou no sa di nan. Pero nos ta ta blue blue nos ta, nos ta blou blou nos ta. Danki na nos hendenan di Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Hulanda henter ku ta sostené e ekipo di Kòrsou kon ku ta nos ta bai mundial. Esaki ta e team, nos ta kuminsá ku e ekipo di Kòrsou ku lo bai profilá na mundial, e keepernan. Nos ta wak esaki den imágen huntu ku e coach di Dick Advocaat. Mi para otro banda, mi para otro banda, toch? Sí? Kabo kara. Goalkeepers, Tyreek Bodak. Esei ta e keeper. Trevor Doornbusch i nos Pantera. Ku ta Errol Room, Eloy Room ku ta defendé e par di golnan pa nos selekshon nashonal. Nos ta bai na defensornan. Nos defensa, e defensa ta Richendly Basur. Aha, esaki ta e goalkeepersnan. Si nos mantené aki nan kamber di kòntròl. 5655888 direkto final aki bo por manda nos WhatsApp. Aki nan bo ta mira e keepernan, esaki ta nos keepernan, Elroy Room. Trevor Doornbos, Tyreek Boudak, ok? Nos defensornan. Bo ta mira aki televidente? Richenly Bazoer, Joshua Burnett, Brenet, si Joshua Brenet, Roshon van Eyma, pasa bala pa Eyma, Sherel Eloranus, ku tambe ta parti di defensa, Deveron Fonville, Jurien Gary, Armando Obispo i Shurendi Sambo ta parti di nos defensa nashonal. I si nos bai nos mediokamponan, nos ta bai na midfielders, ku lo ta bai ta parti di e team tambe. Laga nos wak. Even kijken. Aha. Esaki ta Jeremy Antonise. Ah, midfielders. Ok, bon cambio di control. Bibu. Pasobra ta Bibu. Midfielders. Joninho Bacuna. Leandro Bacuna. Livano Cominencia. Kevin Felida. Arjani Marta. Tyrese Noslin. Godfried Rumerato. Rumerato. Esei ta e nos mediocampistanan ku lo bai ta den nos Ekipo Nacional di Futbol, bo ta tuma nota di nan dia 6 di juni, bo ta sintonisa aki na bo Tele Curaçao y tambe den Stadion Ergilio Hato. Atacantenan, Jeremy Antonise, Tahith Chong, Kenji Gorey, Sontje Hansen Tei CD, no hasi wega, otro talento grandi yu di Curaçao, Gervani Castaner, Bradley Kuwas, I tambe Jurgen Locadia i riba e ala bo ta bo ta mira el ta bula duro ei esei ta nos Gerald Margarita Margarita esei ta nos ekipo nashonal so nan si nos kier a ilustra di e forma aki televidente ala ki banda bala. Un saludo pa nos hendenan ku ta manda tur e mensahenan ku nos a risibí. Danki pa esaki, danki pa ta den sintonia. Kualke informashon ku bo sa ta puntra aki di Aska, naturalmente subi e website di Aska bo ta haña tur e detayesnan aki. Esaki ta e wega dia seis di yüni, e wega di despedida kontra di Aruba. Bo mester Aruba ku ta bin bon vibe, bon bon wega ku nos ta bay duna, un wega bo sa, un wega di despedida, un wega di training. Ban yena stadion Ergilio Hato yen yen, ban blou blou, ban sostene esei, ok? No, tin bringamento no, aki no tin bringamento, tin bringamento. Ey, tur kos nos ta kla aki, tur kos, nos ta ban. Mañan ku Dios ke Jermon de Lima t'ei, ami t'ei djabièrnè huntu ku Jermon. Nos ta ban fiesta ku Marciela Pustina. Si, na eso ta na Mega Pier. Na eso ta na Mega Pier, wak e barkonan ta treta. Mi bròder ta hasi wega, wega, wega gai. He e. Na eso Sanchez, hendenan ta puntra pa bo gai. Donde estás? E ta bini na ke barko aden. Marciela Pustina, mira aki. Mm -mm. Kuantu aña el a hasi? Ma mira, yen edat ta drenta. Bala. De mañana ku Dios ke. Abrazo. Nos ta ban celebra ku Marciela Bustina.